Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapu atu ʻi he pongipongi ni, kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e polokalama ko ia ʻa e Peesi ʻo e Hunuaki Naʻa Lalafo. Ko hoku hingoa ko Palōfesi Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama fakauike. Kae ʻumaʻā foki ʻa kimoutolu ʻa e tokolahi ʻoku ou laveʻi te mou toki maʻu e ngaahi faingamālie ʻi hoʻomou taimi ʻataʻatā ke mou fanongoa ai ʻa e polokalama ni. ʻOku ou tomuʻa kole ki he Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne tāpuekina au ʻi ha kiʻi meʻa naʻe teuteu ʻi he ʻaho ni ʻo fekauʻaki mo e laukonga ko ia kuo kole mai ke tau fakahoko ko ia ʻi he uike takitaha. ʻA ia ko e uike ni foki ʻoku tau talanoa ai ki he tohi ko ia ʻa e 2 Ngaahi Tuʻi, vahe 2 ki he vahe ko ia hono 7. Ka kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa atu maʻu pē fakamālō kiate kimoutolu ʻoku mou fanongoa e polokalama ko eni. ʻIkai ke ngata hoʻomou hanga muimuiʻi, ka mou loto lelei ke vahevahe ia mo homou ngaahi fāmili, kāinga, kaungāmeʻa, kaungā Kalisitiane, kaungā lotu. Ke tau ʻinasi tatau ʻi he fakahinohino ko ia kuo ʻomai ʻe he kau palōfita mei onoʻaho. ʻIkai ko e fakahinohino pē, ka ko e tefitoʻi moʻoni mo e ngaahi lēsoni te tau lava ke fakaʻaongaʻi ki heʻetau moʻui fakafoʻituitui, ki heʻetau nofo fakafāmili, ki heʻetau nofo fakalūkufua ʻi he kolo ʻoku tau nofo ai, pe ko e feituʻu ʻoku tau nofo ai, kae ʻumaʻā e ngaahi siasi ko ia ʻoku tau kau ai. ʻI heʻene pehē ʻoku ʻoatu ai pē fakamālō māʻolunga mei he motuʻa ni, koeʻuhinga ko hoʻomou vahevahe atu ʻetau polokalama angamaheni ko ia ʻi he uike. ʻI he tohi ko ia ʻo e 2 Ngaahi Tuʻi, ʻoku ʻasi ai ʻa e fakamatala ai ʻo fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko ia naʻe ʻi ai ʻa ʻIsileli. Hangē ko e meʻa ko ia naʻa tau lave ko ē ki ai kimuʻa, ʻi heʻetau talanoa ko ia ki he puleʻanga ʻIsileli, naʻa tau talanoa ki ha ongo puleʻanga lalahi ʻe ua. ʻI he taimi ko ia naʻe pekia ai ʻa e tuʻi ko Solomone, naʻe mavaeua leva e puleʻanga ʻIsileli, pe ko e kau ʻIsileli, faʻahinga ko ē 12. Pea ʻi ai leva e puleʻanga he feituʻu fakatokelau, pe ko e fakanoate, ʻa ia ko e faʻahinga ia ʻe toko 10 mei he faʻahinga, pe ko e hako ʻe toko 12 ko ia fānau ʻa Sēkope, naʻa nau fakatahatahaʻi kinautolu ia, pea nau loto nautolu ia ke hoko ʻa Selopoame ko honau tuʻi. Pea naʻa nau kolomuʻa nautolu ia ʻi Samēlia. Pea ʻi he puleʻanga ko ia fakahihifo pe ko e fakasaute, naʻe tuʻi ai ʻa Lehopoame ko ia ko e foha ʻo Solomone, pea ko hono kolomuʻa nautolu ia ʻa Selusalema. Pea ʻoku anga peheni leva ʻene tuʻu, mei he ngaahi talanoa ko ē naʻa tau situʻa ki ai ʻo ʻalu ai ʻo aʻu mai ko ia ki he tohi ko ia ʻa e 2 Ngaahi Tuʻi. Pea hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai kimuʻa, naʻe ʻi ai e kau tuʻi mo e kau palōfita kehekehe ʻi he ongo puleʻanga ʻe ua ko eni. Pea heʻikai ke u toe lave fakaʻauliliki au ia ki ai. Ko e meʻa ko ē te u hanga ʻo ʻoatu, te u ʻoatu pē ʻe au ia ʻa e lisi ʻo e ngaahi tuʻi ʻi he ngaahi puleʻanga takitaha. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ko ē ki hoʻomou saati, ko e ngaahi tuʻi ena ʻo e puleʻanga ʻIsileli, ʻa ē naʻe kamata ia meia Selopoame. Pea taimi ko ē ʻoku ke vakai ai ko ē ki he ngaahi tuʻi kotoa ko ia ʻi he puleʻanga ʻIsileli, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tuʻi ia ai ʻe pehē ko ha tuʻi naʻe sai. Ko e ʻuhinga ʻeku fakamatala ko ia sai, ko ha tuʻi naʻe manavahē kia Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Pe ko ha tuʻi naʻe fakaongoongo, pe talangofua, pe fai pau ki he ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fakahinohino ʻa e kau palōfita ko ia naʻa nau fengāueʻaki ʻi he ongo puleʻanga ʻe ua ko eni. ʻI he puleʻanga ko ia ʻo Siuta, ʻoku ʻasi atu hangē ʻoku kiʻi fakaʻilongaʻi atu ʻi he saati, ʻa e ngaahi tuʻi ai naʻa nau tuʻi, naʻa nau ui ko e ngaahi tuʻi naʻa nau lelei. ʻUhinga ia, ko e ngaahi tuʻi naʻa nau fanongo pe talangofua ki he ʻOtua ʻi hono fakafofonga ʻa ia ko e palōfita. Pea ʻoku ʻi ai leva e tuʻi ai te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻi heʻetau fetalanoaʻaki. ʻA ia ʻoku ou tui te ke lava ko ia ʻo ke muimui ki he kiʻi saati ko eni, pea ʻoatu pē mo e ngaahi potu folofola ko ia te ke maʻu ʻi hoʻo ako ko ia ʻa e tohi ʻa e 2 Ngaahi Tuʻi, ʻoku ou talanoa ai ʻo lave ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi tuʻi ko eni. Ko e meʻa te u loto au ke u kiʻi fakamatala atu ki ai, ʻa e anga ko ia e tuʻu ʻa e tohi 2 Ngaahi Tuʻi ʻo fekauʻaki pea mo ʻetau fakamatala ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku pehē he tohi semineli ko ia ʻi heʻene hanga fakamatalaʻi ʻa e Fuakava Motuʻa, ʻOku ʻi he tohi ko ia ʻo e 2 Ngaahi Tuʻi, ʻoku ne hanga ia ʻo ʻomai ha ngaahi fakamatala ʻo fekauʻaki mo e ʻuhinga, mo e founga, mo e ngaahi tōʻonga moʻui naʻe fai ʻe he kau ʻIsileli, naʻe makatuʻunga ai hono fakamoveteveteʻi kinautolu ʻe Sihova ko honau ʻOtua. Koeʻuhi ko e fai angahala ko ia ʻa e kakai naʻe ʻi he puleʻanga ko ia ʻi he noate, naʻe kikiteʻi ai ʻe he kau palōfita, ʻe ʻi ai ʻa e taimi mo e kuonga ʻe maʻunimā kinautolu ʻe he kau ʻAsilia. Pea naʻe fakahoko ʻa e kikite ko eni pe fakakakato ia ʻi he taʻu 721 kimuʻa pea toki ʻaloʻi mai ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai foki ke puli ia ʻi he puleʻanga Siuta ʻa e meʻa naʻe hoko ko ia ki he puleʻanga ʻIsileli. Ka neongo ia ʻi heʻenau fanongo mo ʻenau mamata pea nau ʻilo fekauʻaki pea mo e meʻa naʻe fai ko ia ʻi ʻIsileli, naʻe makatuʻunga ai hono ʻave pōpula kinautolu, naʻe ʻikai pē ke ako ʻe he puleʻanga Siuta ia pe ko e kāinga ko eni ha meʻa pe ko ha lēsoni mei he meʻa naʻe hoko ko ia ki honau fanga tokoua mo honau fanga tuongaʻane ʻi he puleʻanga ʻe taha. Neongo hangē ko e talanoa naʻa ku fai ʻanenai, ko e tuʻu ʻa e ongo puleʻanga ko eni ʻe ua ko eni, naʻe ʻikai ke ha tuʻi ia ʻe angalelei pe faitotonu ʻi ʻIsileli. Ko Siuta ia naʻe ʻi ai e ngaahi tuʻi ia ai naʻa nau angalelei, naʻa nau manavahē ʻOtua. Ka naʻe tokolahi ange ʻa e niʻihi naʻa nau fai angahala. Ko e taha ʻo e ngaahi tuʻi fai angahala ko eni, ʻa e tuʻi ko ia ko Manase. ʻA ia makatuʻunga ʻi heʻene fai angahala, pe ko e sīpinga naʻa ne hanga ʻo tā ki hono kāinga, pea muimui hono kāinga ʻiate ia, naʻe makatuʻunga ai ʻa e mole mei he faʻahinga ko eni, pe ko e puleʻanga ko eni, ʻa e maluʻi fakaʻotua ko ia ʻoku lava ʻe Sihova ke ʻomai kiate kinautolu pea mo koe pea mo au, ʻo makatuʻunga ʻi heʻeta feinga ko ia ke ta anga māʻoniʻoni. ʻI heʻene pehē leva, naʻe hanga he puleʻanga Pāpilone ia ʻo maʻunimā ʻa e puleʻanga ko ia ʻa Siuta pea ʻave hono kakai ʻo nofo pōpula ki Pāpilone, ki he fonua ko eni ko Pāpilone, ʻi he taʻu 587, ko ia pea toki ʻaloʻi mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku mahuʻinga ʻa e fakamatala ko eni, ʻo hangē ko ia ko e kikite naʻe fai ʻe he palōfita ko ia ko Līhai, ʻi he tohi 1 Nīfai, ʻi he vahe 1, ʻi he veesi hono 13, pea mo e veesi ko ia hono 18. ʻA ia ko e talanoa ko eni he taimi naʻe ʻave pōpula ai ʻa ʻIsileli ko ia, pe ko Siuta ko ia ki Pāpilone, ko e taimi eni naʻe hoko, naʻe fekauʻi ai ʻa Līhai ke ne kikite, pea ne tala ki Selusalema ʻe fakaʻauha kinautolu. He veesi hono 13 ʻo e vahe 1 ʻo e tohi Nīfai pehē ai: Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻa ku vakai ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, naʻe ueʻi hake ha kau Senitaile kehe. Pea naʻa nau ʻalu atu mei he nofo pōpula ʻi he funga ʻo e ngaahi vai lahi. Pea naʻa ku vakai naʻe ʻiate kinautolu ʻa e māfimafi ʻo e ʻOtua, kae ʻumaʻā kuo foki ʻa e tō ʻa e houhau ʻo e ʻOtua kiate kinautolu kotoa pē kuo tānaki fakataha ke tau mo kinautolu. Ko e kikite naʻe fai ʻe he palōfita ko Līhai ki he meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai fekauʻaki pea mo e kau Pāpilone ʻi he taimi ko ia naʻa nau ʻave pōpula ai ʻa e puleʻanga ko ia ʻo Siuta. ʻI he talanoa ko ē te tau fai ʻi he ʻaho ni, ʻoku tau aleaʻi ai ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e palōfita. Ko e fehuʻi foki ʻoku fokotuʻu mai ʻe he fakakaukau ko ia ʻo e laukonga ʻo e uike ni ʻoku pehē, ʻoku ʻi ai koā ha palōfita ʻi ʻIsileli? Ko e fehuʻi ia. Te u kiʻi lave ʻo fekauʻaki pea mo e fatongia ko ia ʻoku ʻiloa ko e palōfita. ʻI he ʻaho ni foki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻi ai ha kau tangata ʻoku tau hanga ʻo hikinimaʻi, pea tau poupouʻi, pea tau loto lelei, pea tau loto taha kotoa ko e kāingalotu, ke tau hanga ʻo poupouʻi kinautolu ko e kau palōfita, ko e kau tangata kikite, mo e kau tangata maʻu fakahā. Pea ʻi he kulupu ko eni ʻoku feʻunga honau tokolahi mo e toko 15. ʻA ia ko e palōfita mo hono ongo tokoni, mo e kōlomu ko ia ʻo e kau ʻaposetolo ʻe toko 12. ʻE tānaki e kau tama ko eni, ʻoku nau toko 15. Pea ko e fatongia leva eni mo e anga eni ʻo ʻenau fengāueʻaki. Ko e palōfita, ko e tokotaha ia kuo ʻoange ʻe he ʻOtua ki ai ʻa e ngaahi kī kotoa ʻo hono puleʻanga. Pea ko ia tokotaha pē ʻoku ne maʻu ʻa e mafai ki hono fakalele, pea mo hono tākiekina, mo hono puleʻi, mo hono tokangaʻi ʻa e siasi ko ia ʻo e ʻOtua. Pea tokoni leva ha toko 14 kiate ia. He ʻikai ke lava ʻe ha taha ia ke ne tuʻu hake pē ʻo fakahoko ha faʻahinga ngāue, ha faʻahinga ouau, ha faʻahinga fakakaukau, ha faʻahinga fokotuʻutuʻu ʻo felāveʻi mo e siasi ʻo e ʻEiki, taʻe tomuʻa fakangofuaʻi pe fakamafaiʻi mai pea mei he palōfita. Ko e fatongia ia ʻo e palōfita ia. Pea ʻoku ʻi ai leva e ongo tama ʻoku na tokoni ki ai. ʻI heʻenau hoko ko ia ʻo tolu, ʻoku nau hanga nautolu ʻo faʻu ʻa e meʻa ʻoku ui ko e kōlomu pule pe mahuʻinga māʻolunga taha ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ia ko e palōfita, ʻi hono fakaʻuhingaʻi ko ia ʻe he kau tangata sikola, mo e kau tangata ʻatamai ia ʻi he folofola, mo e fakatotolo ko ia kuo nau fai, ko e palōfita ia ko ha taha ko e faiako. Ko hono tefitoʻi fatongia ʻoʻona, ko hono akoʻi ʻa e ngaahi tokāteline mo e ngaahi folofola ko ia ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ngata heʻene hanga ʻo akoʻi, ka ʻoku ne toe maʻu ʻe ia ʻa e totonu ke ne hanga ʻo fakamaʻalaʻalaʻi pea fakaʻuhingaʻi ke hā mahino taʻeʻuliʻuli lātai ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. ʻI he ʻaho ni hangē ʻoku mōlia atu ʻa e ʻuhinga totonu ʻo e foʻi lea palōfita, kae fakaʻuhingaʻi pē ia tokua ʻo pehē, ko ha taha ʻoku hoko ko e leʻo, pe ko e fakafofonga ʻo Sihova pe ko e ʻOtua ki heʻene fānau. Ka ko e ʻuhinga totonu ʻo e foʻi lea palōfita ia, ko e taha ia honau ngaahi fatongia mahuʻinga taha, ko ʻenau hanga ʻo akoʻi. Pea ka nau sio mai ʻoku tau fai angahala, pe ʻoku nau sio mai ʻoku tau hē mei he moʻoni, ko honau fatongia ke tala mai kia koe pea mo au, pea ui kiate kitautolu ke tau fakatomala, pea fakatonutonu hotau hala, pea tau sītuʻa mei he hala ko ia te ne ʻave kitautolu ki he ngaahi faingataʻa, ka tau toe foki mai ki he hala ko ia ʻo e fuakava. Ko e fatongia ia ʻo e palōfita. ʻI heʻene hoko ko ia ko e tangata kikite, ʻoku ne maʻu leva ʻe ia ʻa e totonu mo e mālohi mo e faingamālie ke ne hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e meʻa naʻe hoko ʻi he kuohili, ʻa e meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi he lolotonga ni, mo e meʻa ko ia ʻe hoko ʻi he kahaʻu. ʻOku hangē ia ko e tangata ko ia ʻi he talanoa ʻa e folofola ki he tangata leʻo ʻi he ngoue ko ia ʻa e ʻOtua. langa e taua pea tuʻu e kau tangata leʻo ke fakasio, ke ʻilo kei mamaʻo ʻa e fili, ke fai ha teuaki, ke teuteuʻi ʻa e kakai. Ko e taimi ko ia ʻe hoko mai ai, te nau lava ke matuʻuaki ʻa e ngaahi faingataʻa te nau fepaki mo ia. Ko e fatongia fakatangata kikite ia ʻo e palōfita. ʻOku ʻi ai e ngaahi talanoa ia ʻi he Fuakava Motuʻa mo e Fuakava mo e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he ngaahi taimi ko ia. ʻOku kiʻi ʻaoʻaofia ia ki heʻeta sio. ʻIkai ke ngata ʻo ʻiloʻi hono ʻuhinga totonu ʻo e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku lava ʻe he kau tangata ko eni ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni mo e fatongia ko ia ʻoku ʻoange kiate kinautolu ke nau hanga ʻo fakamahinoʻi pea ʻai ke ngingila mo haohaoa ʻa e mahino ko ia kia koe pea mo au. Pea nau hoko ko ia ko e kau tangata maʻu fakahā. ʻO hangē ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. ʻOku tau talanoa eni ki he ongo palōfita kehekehe ʻe toko ua. ʻA ia ko ʻIlaisiā pea mo ʻIlaisa. Ko e meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai fekauʻaki mo e palōfita ʻo e ʻaho ni, ko e ngāue tatau pē naʻe fai ʻe he ongo tangata ko eni ʻi onoʻaho. ʻA ia ko e fatongia leva ʻe taha ʻo e palōfita, ko ʻene tala mai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻO ne hanga ʻo fakahā mai kia koe pea mo au. Ko koe ko ia ʻoku ke hoko ko e mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku tau ʻunaloto ʻi heʻetau nofo ko e kāingalotu ʻi he māhina ʻe ono kotoa pē ʻo e taʻu, ʻi ʻEpeleli mo ʻOkatopa, ke tau fanongo ai ki he leʻo ʻo e kau tangata ko eni. Te nau hanga ʻo tala mai kia koe pea mo au ha ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke ngaʻunu ki ai ʻeta moʻui. ʻOku nau toe hanga ʻo fakamaʻalaʻalaʻi mai ha ngaahi meʻa, pe ko ha ngaahi fakahinohino ki muʻa naʻe ʻikai ke loko mahino lelei kia koe pea mo au. Pea ʻoku ta monūʻia ʻoku ta maʻu ʻa e faingamālie ko ia. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku fokotuʻu mai ʻe he ngaahi potu folofola ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ha palōfita ʻi ʻIsileli? Ko e tali foki ia, naʻe ʻi ai e ongo tangata ʻe ua ʻoku tau talanoa ki ai, ko ʻIlaisiā pea mo ʻIlaisa. Te u fokotuʻu atu ʻa e fehuʻi tatau kia koe he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai ha palōfita moʻui kuo ui ʻe he ʻOtua, pe naʻe ngata pē ia ʻi he Fuakava Motuʻa? He ko e fakahinohino ʻa e folofola ia, ko e ʻOtua ia ʻoku taʻefeliuliuaki. ʻOku tatau pē ia mei he ʻaneafi ki he ʻaho ni ki he kahaʻu. ʻI heʻene pehē naʻa ne fokotuʻu hono siasi ʻi he taimi naʻe ʻi māmani ai ʻa Kalaisi, ke ʻi ai ha kau palōfita, mo ha kau ʻaposetolo, ha kau faiako, mo e ngaahi lakanga kehekehe ʻi hono siasi. ʻOku ou pehē ke tau ʻalu ʻo sio ki ha ngaahi potu folofola mei heʻetau laukonga ko ia ʻi he ʻaho ni. Ka kimuʻa ke tau hoko ko ia ki he vahe hono ua ʻo e tohi 2 Ngaahi Tuʻi, ʻoku ou pehē ke tau kamata mei he vahe ʻuluaki. ʻA ia ko e fakaʻosiʻosi eni ʻa e ngāue ko ia naʻe fai ʻe he palōfita ko ia ko ʻIlaisiā. Naʻe ʻomai ʻe Sihova ia ʻa ʻIlaisiā, ko hono ʻuhinga ke fehangahangai mo e tuʻi fakalielia ko ia ko ʻĒhapi. ʻI he fakamatala naʻa tau situʻa mei ai, naʻe ʻikai toe ʻi ai ha tuʻi ia ʻe fakalielia ange ʻo hangē ko ʻĒhapi, talu mei he ngaahi tuʻi kotoa ko ia naʻe ʻi ʻIsileli. Pea ʻomai pē ʻe Sihova ia ʻa ʻIlaisiā. ʻI heʻetau ako ko ē kia ʻIlaisiā mo ʻIlaisa, te tau sio naʻe kehekehe founga ngāue naʻe ngāueʻaki ʻe he ongo palōfita ko eni. Ko ʻIlaisiā ia ko e tama ia naʻe ʻikai ke toe afe. Ko e tama ia naʻe fiemaʻu pē ke haʻu ʻo lea hangatonu atu kia koe. Pe ko e lau ko pāpālangi, was in your face. Meʻa pē meʻa ʻoku lea atu ʻa ʻIlaisiā ia kia koe. Loto pē ʻIlaisiā ia ke kau he meʻa kotoa, ke ne ʻilo e meʻa kotoa pē ʻoku hoko. Pea takimuʻa pē ia hono fakahoko e ngaahi ngāue ko ia. Ko e taimi ko ē naʻe fetongi ai ia ko ē ʻe ʻIlaisa, naʻe kiʻi kehe founga ngāue ia naʻe ngāueʻaki ʻe ʻIlaisa. Meimei hangē ʻa ʻIlaisa ia ko e kau tangata ʻi he ngaahi tau nofo fakauōti, ʻi ai e kau pīsope, ko e kau palesiteni siteiki, mo e kau taki he Fineʻofa, mo e kau mātuʻa. ʻOku nau loto pē nautolu ke ʻoua pē te nau ʻasi mai ki muʻa. ʻOku nau nautolu ngāueʻaki e kakai kehe. Nau ngāueʻaki nautolu honau ongo tokoni. Nau ngāueʻaki e kau ngāue ko ē ʻoku ʻi hono nima ke ne ngāueʻaki ke fakahoko mai ʻa kinautolu ʻa e meʻa ko ia ʻoku loto ʻa e ʻOtua ki ai, ʻo fakatatau ki he fakahinohino ko ia ʻo e ngaahi tohi ʻoku nau ngāueʻaki. ʻOku anga pehē ʻetau sio ko ia ki he ongo palōfita ko eni. ʻI he veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai: ʻI he hili ʻa e pekia ʻa ʻĒhapi, naʻe angatuʻu ʻa Moape ki ʻIsileli. Kapau te ke sio ki he mape ko ia ʻo ʻIsileli, ʻo hangē ngaahi mape naʻa tau faʻa ngāueʻaki kimuʻa. ʻI he kauvai ko ia ʻo e vaitafe Soatani, ʻi he tafaʻaki fakaʻīsite ʻo e vaitafe Soatani, naʻe nofo ai e kau Moape pea mo e kau ʻĀmoni. Pehē foki e fakamatala ʻa e folofola ko e kau Moape ko e hako kinautolu ʻo Lote, fakataha mo honau ngaahi kāinga ko eni ko e kau ʻĀmoni. Pea taimi naʻe hoko ai ʻa Tēvita ko ia ko e tuʻi, manatuʻi ko e ʻuluaki tuʻi ia ko Saula, ka naʻe teʻeki ke hanga ʻe Saula ʻo fakatahatahaʻi kātoa ʻa ʻIsileli ke ne aʻusia ʻa e faʻahinga tuʻunga fakapolitikale naʻe aʻusia ʻe ʻIsileli ʻi he taimi ko ē naʻe hopo mai ai ʻa Tēvita ko e tuʻi. Naʻe hanga ʻe Tēvita ʻo fakatukuhauʻi ʻa e kau Moape. Naʻe ʻi ai honau ʻinasi naʻe ʻave ki ʻIsileli. Ko ʻenau tukuhau fakataʻu ia. Pea he taimi ko ia naʻe pekia ai ʻa Tēvita, pekia ai ʻa Solomone, ʻo aʻu mai eni kia ʻĒhapi. Taimi naʻe mate ai ʻa ʻĒhapi, fakakaukau leva e kau Moape kuo feʻunga ʻenau totongi tukuhau. Hoko atu e lau ko ia ʻa e folofola. Pea naʻe tō hifo ʻa ʻAhasia. Kapau te u ʻalu ki he lisi ko ia ʻo e ngaahi tuʻi ko ia naʻa ku hanga ʻo ʻoatu ʻanenai. ʻI heʻetau sio ko ia ki he lisi ko ia ʻo e ngaahi tuʻi. Te ke lava pē kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he ngaahi potu folofola, hangē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, te ke lava pē ke foki mai pē ki he saati ko eni ʻo ke muimuiʻi ai ʻa e ngaahi tuʻi ko eni. Pea kapau hangē ko e lau, ko e fakamolemole foki ko e ʻuhinga ko e kiʻi saati kuo ʻoatu ia he lea fakapilitānia. Pea ʻoku ou ʻilo lelei pē ʻe au ia, ʻoku ʻi ai pē ʻetau fānau ʻi ʻapi mo ʻetau fanga mokopuna ʻi ʻapi. Te tau lava ke ta fetokoniʻaki mo kinautolu ʻi hono ke nau tokoniʻi tautolu ʻi he kapau ke fie ʻilo lahi ange ki he ngaahi saati ko eni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e folofola. Pea naʻe tō hifo ʻa ʻAhasia mei he kātupa ʻi hono potu fale ki ʻolunga ʻa ia naʻe ʻi Samēlia. ʻA ia ko e pekia foki ʻa ʻĒhapi, ko e tama eni ʻoku hoko mai eni. Pea ne mahakiʻia ai, ʻa ia ko hono fakalea ʻe taha naʻe lavea. Naʻe lavea koeʻuhi ko ʻene tō. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea naʻa ne kouna atu ha kau talafekau ʻo ne pehē kiate kinautolu, Mou ʻalu ʻo fakafehuʻi kia Peali-sepupi, ko e ʻotua ʻo ʻEkiloni, pe te u moʻui mei he mahaki ni pe ʻikai. Taimi ko ē naʻe lavea ai e tuʻi ko eni, ko e meʻa ʻoku mahino ki he tuʻi, ko e lavea ia, ko e lavea ʻoku lahi. ʻE fakatuʻutāmaki kiate ia fakatuʻasino. Ko e meʻa leva naʻa ne fiemaʻu ʻe ia ia, naʻa ne fiemaʻu ke ʻeke, pe fakatotoloʻi, pe fekumi ʻene kau ngāue, pe ko e hā ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻotua ko ia naʻe tui ki ai. ʻA ia ko ʻEkiloni, ko e taha ia ʻo e ngaahi kolo ʻi he kau Filisitia. Pea naʻe nau tui fakalotu ʻo hangē ko ia naʻe fai ko ia ʻe he kau Kēnani, ʻi he taimi ko ē naʻe hoko ai ʻa ʻĒhapi ko ia ko e tuʻi. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e veesi. Ka naʻe pehē ʻe he ʻāngelo ʻa Sihova kia ʻIlaisiā ko e tangata Tisipa, Tuʻu hake, mo ke ʻalu hake ke fakafetaulaki mo e kau talafekau ʻo e tuʻi ʻo Samēlia. Mahino ko Samēlia ko e kolomuʻa ia ʻo e puleʻanga ko ē naʻe ui ko ʻIsileli. Pea ke pehē kiate kinautolu, ʻOku ʻikai ha ʻOtua ia ʻi ʻIsileli, ʻoku mou ʻalu ai ke fehuʻi kia Peali-sepupe ko e ʻotua ʻo ʻEkiloni? Ko e foʻi fehuʻi ia naʻe ʻoange ko ē ʻe ʻIlaisiā ki he kau talafekau ʻa e tuʻi. Ko e hā e meʻa ʻoku mou ʻalu ai ki he ʻotua loi, ki he ʻotua tamapua, ki he ʻotua ʻoku ʻikai ke lava ʻo lea, ki he ʻotua ʻoku taʻemaʻu mafai, mo ʻi ai ha mālohi, ke fai ki ai ʻa e fehuʻi? Kae tuku ʻa Sihova ko e ʻOtua moʻui. ʻI he taimi lahi foki ʻi heʻetau fononga ko ia he moʻui fakamatelie ko eni, ʻoku moʻulaloa foki hotau ngaahi sino ki he ngaahi mahamahaki mo e ngaahi faingataʻa naʻe haʻu pē ia mo e moʻui ko eni. Pea ʻi he taimi lahi, he taimi ʻoku tau fehangahangai ai pe fepaki mo e ngaahi faingataʻa ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi feituʻu ʻoku tau holi mo feinga ke maʻu tokoni mei ai. Pea ʻe makatuʻunga e faʻahinga fekumi te tau fai mei he faʻahinga faingataʻaʻia ʻoku tau ʻi ai. Hangē ko eni, ʻoku ou ʻiloʻi maʻu pē ko e taimi ko ia ʻoku puke ai hoku hoa, pe ko e hā pē ʻene faʻahinga puke ʻaʻana, pe ko e mofi, pe ko e felāngaaki, pe ko e hā pē faʻahinga meʻa, ko e meʻa pē ʻoku ne tomuʻa fai ʻe ia kiate au, ko ʻene kole mai kia au ke ʻoange hano tāpuaki. ʻE kāinga pe se hunuaki. Ko e taimi ʻoku ne ʻeke mai kiate au pe ta mai faki tāpuaki, ʻoku ou kiʻi toloi, ʻikai ke u pehē atu au ʻio pe ʻikai. ʻOku ou kiʻi longolongo pē au ka ʻoku ou kiʻi fakakaukau leva au, kolosi leva ʻa e foʻi filimi ʻeku moʻui ʻaʻaku ʻi hoku ʻatamai. Ko e meʻa ʻoku ʻata lahi taha ki hoku ʻatamai, ʻa e ngaahi fehālaaki ko ē ʻoku ou fai, ʻa e ngaahi taʻefeʻunga ko ē ʻoku ou fai ʻe au. Pea ko e taimi ʻoku kolosi ai e ngaahi meʻa ko ia hoku ʻatamai, hangē pē ha foʻi filimi. ʻAlu hake, ʻalu hake foʻi fehālaaki, ʻalu hake foʻi fehālaaki. Lahilahi ʻa e maʻu hake foʻi fehālaaki ʻe 15 toki ʻalu hake foʻi meʻa sai ʻe taha. Ko e taimi leva ē ʻoku ou ongoʻi ʻe au ia ʻoku ou taʻefeʻunga ke fai ha faingāue ki he hoa. Hangē ko ē ʻoku ou ongoʻi leva au ia ʻoku ou toe kiʻi holomui au. ʻOku ou fakakaukau au ke talaange ki ai, taaʻi atu ki he faiako fakaʻapi. Kae kehe pea taaʻi atu kia Sope, taaʻi atu ki he pīsope ke haʻu ʻo fai e faingāue. Ka naʻa ku manatuʻi e fakahinohino ko ia naʻe fai ʻe hotau kau taki. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ngāueʻaki ha kau tangata mo ha kau fefine ʻoku ʻikai te nau haohaoa ke fakaoko ʻa ʻene ngāue. Pea fai leva ʻa e faingāue. Ko e taha e meʻa ʻoku ou manako au ki ai, ʻi he taimi ʻoku ʻosi ai ʻeku fai ko ē faingāue, ʻoku ou loto pē ke toe ʻalu pē tokotaha ko ia ki falemahaki. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau pē ʻoku haʻu kiate au. Ko e fakahinohino ʻoku ʻomai ko ē ʻe hotau kau taki, ʻoku fiemaʻu ke fengāueʻaki ʻa e poto fakaʻatamai ʻo e tangata ʻi he ngaahi meʻa fakafaitoʻo pea mo e mafimafi ko ia ʻo e ʻOtua. Pau pē ke na ʻalu fakataha. Ko e taimi ʻoku ʻikai ke fiemaʻu, pea ʻoku ʻi ai leva e taimi ʻoku fiemaʻu ke na fengāueʻaki. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau fehangahangai mo e ngaahi palopalema, ko e ngaahi palopalema fakaeloto ia, pe ko e emotional. ʻOku ʻuhinga ia ko ha meʻa ʻoku hoko ʻi heʻeta moʻui. Moʻui lelei pē ʻeta sino taua ia. Hangē ko eni, taimi ka mole ai ha ʻofaʻanga, pe ko e mate ha hoa, pe ko e uaifi, pe ko e husepāniti, pe ko e fānau. ʻOku ne hanga ia ʻo uesia fakaeloto ʻeta moʻui. Pea taimi lahi leva ʻoku ta ʻalu ki ha niʻihi kehe. Ta ʻalu ki hota ngaahi kaungāmeʻa. Pea makatuʻunga he taʻu motuʻa ko ē ʻoku ke ʻi ai. Meimei ko e kau leka ē, nau manako pē nautolu ke ʻalu pē ki he kiʻi kulupu ʻoku nau taʻu tatau tokua. Ke maʻu ha ngaahi fakahinohino, mo ha ngaahi fakalotolahi, mo ha ngaahi fakafiemālie mei he kulupu ko ia. Ko e kulupu matuʻotuʻa ia, ʻoku nau ʻalu pē nautolu ki honau toʻu, ʻo fai ki ai e fakaʻekeʻeke. Pea ʻoku ʻi ai pē kakai fefine mo e kakai tangata, kuo nau foua mai ʻe nautolu ia e foʻi hala ko ia. Pea ʻoku nau mateuteu fakalaumālie ʻi heʻenau ako ko ia ʻi he ngaahi folofola, ke ʻoatu ha tokoni kia koe pea mo au. Ka ʻoku akoʻi mai foki ʻe he folofola ia, ʻi he taimi pehē ni, ko e taimi ia ʻoku totonu ko ē ke toe ofi ange ai ʻeta ʻunu mo ʻeta ngāue, ke ta feinga ke ta ofi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko ia pē ia te ne ʻomai ʻa e faʻahinga nonga mo e faʻahinga melino ko ia ki ho laumālie pea mo ho ʻatamai mo ho loto, ʻe tolonga koe ʻo taʻengata. Ko e ngaahi kaungāmeʻa ē mo e fāmili mo e kāinga, ʻe fakataimi pē ia ʻa hoʻo fiemālie ʻaʻau. Kuo ke toe ongoʻi ʻe koe ia, toe haʻu pē fehuʻi tatau ia ki hoʻo fakakaukau. Ka ʻi he taimi ko ē te ke ʻalu ai ki he ʻEiki, ki he mā ʻo e moʻui, ki he maama ʻo māmani, ʻo fai ki ai hoʻo kumi mo hoʻo kole tokoni. Pea ko e taimi ko ē te ne fanongo ai ki hoʻo tangi mo hoʻo kole, pea ne hanga fakamoʻoniʻi ʻo ʻoatu e nonga ko ia ki ho loto, te u palōmesi kiate koe, heʻikai ke toe ʻi ai ha taimi ia te ke tālaʻa ai, te ke toe fehuʻia ai ʻa e faingataʻa ko ia ʻoku ke ʻi ai. Ko e meʻa naʻe fiemaʻu ko ē ʻe ʻIlaisiā ke ʻalu e kau tama ko eni ʻo talaange ki he tuʻi, ke toe fakamanatuʻi ange ki he tuʻi ko eni, ko hoʻomou toe ʻalu ʻo kumi tokoni kia hai? Ko au eni ko e fakafofonga au ʻo e ʻOtua moʻui. Te u lava au tokoni atu ki he faingataʻaʻia ko ia ʻoku ke ʻi ai. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e veesi. Ko ia foki ʻoku pehē ai ʻe Sihova, ʻe ʻikai te ke ʻalu hifo mei he mohenga kuo ke ʻalu hake ki ai, ka te ke mate moʻoni. Pea naʻe ʻalu ʻa ʻIlaisiā. Ko e foʻi fekau ena naʻe talaange ko ē ʻe he ʻOtua kia ʻIlaisiā. Talaange ki he kau tama, tala ki he tuʻi, ko e lavea ko ena ʻoku ke ʻi ai, heʻikai pē te ke toe sai koe. Te ke mate koe koeʻuhi ko e lavea ko eni. Ko e taha foki ʻo e ngaahi fatongia ʻo e palōfita, ʻoku ne tala mai pē ʻe ia e meʻa ko ia ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ne toe hanga ia ʻo fakasiʻisiʻi, pe fakalahi, pe toe fakasukaʻi e foʻi fakamatala ke ongo lelei tokua ki hoʻo fanongo mo ho loto, ke ke fiemālie, ʻoua naʻa ke loto mamahi. ʻOku ʻikai ke natula pehē ʻa e fatongia ia ko e palōfita. Ko e meʻa ʻoku nau fai ʻe nautolu ia, ʻoku nau hanga ʻo tala mai hangatonu kia koe pea mo au ʻa e foʻi tuʻutuʻuni. Pea toki tuku leva ia kia koe pea mo au, ke ta fili pe te ta talangofua ki ai pe ʻikai. ʻOku ʻikai ke pehē ke haʻu e kau palōfita ke fai ha sivi, ke pehē ke manakoa kinautolu, ke tau pehē, ʻō, meʻa ʻoku tau saiʻia ai e palōfita ko ē, he ʻoku ne tala mai e meʻa ʻoku tau loto fiemālie tautolu ki ai. Ka ʻuhinga ia naʻe lea ai ko ē ʻa Hinckley ʻo pehē, ko e lakanga fakatakimuʻa, ko e taimi ni ia ko e lakanga fakataʻelata taha ia, ko e lakanga ia ʻoku te ongoʻi ʻoku te tuēnoa, ʻoku liʻekina kita ai. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fai hao loto ʻoʻou. Ko hoʻo ngāue pē ʻau ia ko hono fakahoko mai ʻa e tuʻutuʻuni ko ia ʻa e ʻOtua. Pea hoko atu e fakamatala. Pea naʻa nau pehē kiate ia, ko ʻenau talanoa eni ki he tuʻi, ko ʻenau foki atu eni. Naʻe ʻi ai ha tangata naʻe fakafetaulaki mai kiate kimautolu. Pea naʻa ne pehē mai kiate kimautolu, mou ʻalu ʻo toe foki atu ki he tuʻi, ʻa ia naʻa ne fekauʻi kimoutolu. Pea tala kiate ia, ʻoku pehē ʻe Sihova. ʻIkai ke pehē ʻe ʻIlaisiā. Ko ʻIlaisiā ko ʻene fakahoko pē fekau ʻa Sihova. ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻikai ʻapē ha ʻOtua ʻi ʻIsileli, kuo ke fekau ai ke fehuʻi kia Peali-Sepupe, ko e ʻotua ʻo ʻEkiloni? Ko ia, ʻe ʻikai ke ʻalu hifo mei he mohenga kuo ke ʻalu hake ki ai, ka te ke mate moʻoni. Kau tama fakahoko ki he tuʻi ʻa e foʻi fekau naʻe ʻange ʻe ʻIlaisiā. Ko e fakaʻekeʻeke naʻe fai ʻe he tuʻi. Pea naʻa ne pehē kiate kinautolu, naʻe matamata fēfē ʻa e tangata ʻa ia naʻa ne fakafetaulaki mai kiate kimoutolu, mo ne leaʻaki ʻa e ngaahi lea ni kiate kimoutolu? Tau sio foki heʻetau talanoa he ngaahi vahe kuo tau situʻa mai, naʻe lahi ʻaupito e kau palōfita. ʻI ai e kau palōfita ko ʻenau haʻu pē ʻo tala mai foʻi fekau pea nau puli ia. ʻA ia e kau palōfita ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻo ki ai. Pea ko e fehuʻi ia ko e fie ʻilo ē naʻe fai ʻe he tuʻi ko eni. Ko e tali eni ʻa e kau tama. Pea naʻa nau pehē ange, ko e tangata fulufulu ia, pea naʻe nonoʻo ʻaki ʻa e noʻotanga kiliʻimanu ʻi hono kongaloto. Pea naʻe pehē ʻe ia, tā ko ʻIlaisiā, ko e tangata Tisipa. ʻOku ʻikai ke pehē ia ke ʻuhinga naʻe fulufulua ʻa e sino ʻo ʻIlaisiā. Ko e ʻuhinga ia ki he teunga ko ia naʻe tui ʻe ʻIlaisiā. ʻO hangē ko e taimi ko ē naʻa tau aʻu mai kia Sione ko e Papitaiso. Ko e tangata naʻe nofo ʻi he moʻunga pea mo e toafa. Pea naʻe ngaahi teunga kiliʻimanu naʻe ngāueʻaki ʻe ʻIlaisiā ʻo hangē naʻe ngāue ko ia ʻe Sione ko e Papitaiso. ʻO ʻuhinga ai e foʻi lea ko ia ʻa e kau tangata, ko e tangata fulufulua ʻa ʻIlaisiā. Ka naʻe ʻiloʻi lelei ʻe he tuʻi ia ko eni, ko ʻIlaisiā ia naʻe talanoa pea mo e kau tangata ko eni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe fekau atu kiate ia ʻe he tuʻi ha ʻeiki naʻe pule ki he toko 50 mo ʻene toko 50. Naʻa tau talanoa foki he ngaahi vahe taimi naʻa tau talanoa ai kia Mōsese, ʻi he taimi naʻe fokotuʻutuʻu ai ʻa e kau tau ki ai, ʻa e kapiteni pe ko e taki ki he toko 50, 15, 50, taha, hā fua e ngaahi mataʻifika. ʻA ia ko e talanoa ko eni ki he kau tama pehē. Pea hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi. Pea ne ʻalu hake kiate ia, pea vakai, naʻa ne nofo ʻi he tumutumu ʻo ha moʻunga. Pea naʻa ne pehē kiate ia, ʻA koe ko e tangata ʻa e ʻOtua, kuo pehē ʻe he tuʻi ke ke ʻalu hifo. Fekau ʻe he tuʻi ke kumi mai ʻa ʻIlaisiā. Pea fekau leva ki he tamaiki tau ko eni, mo ʻene kiʻi konga toko 50 ko eni, ke nau ō ʻo fai ʻa e kumi. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau ʻalu atu ʻo fakatotoloʻi ko ē pe ʻoku ʻi fē ia ʻa ʻIlaisiā, naʻe ʻiloʻi leva ʻo pehē ko ʻIlaisiā ʻoku ʻi he kiʻi moʻunga. Pea ʻalu atu leva e kau tama ko eni ki ai. Pea ko e foʻi fakalea ko ē naʻe fai ʻe he tama ko ē naʻe taki. ʻA koe ko e tangata ʻa e ʻOtua, kuo pehē ʻe he tuʻi ke ke ʻalu hifo. Ko e fakakaukau fokotuʻu atu ʻi heʻetau talanoa he ngaahi veesi ko eni ka hoko mai. Ko e hā e meʻa ʻoku tau ako mei he meʻa ʻa e kau tangata ko eni naʻe fai ʻi he taimi ko ia ʻoku tau ʻamanaki ai ke fakataufolofola ki he ʻOtua? Pe te tau ʻalu atu ai ki he palōfita ʻa e ʻOtua ke ne fakahoko ha fekau kiate ia. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē he kau tangata ke ke ʻalu hifo. ʻOku ʻi ai foki ia e talanoa ʻa e kau tangata sikolā ʻi heʻenau hanga ʻo fakatatau ʻa e ngaahi potufolofola ko eni ki heʻeta moʻui fakaʻaho ko ia ʻataua. ʻI he taimi lahi foki ʻi heʻetau nofo ko eni ʻatautolu fakakāinga, tatau pē mo ʻetau nofo fakasiasi, ʻoku ʻi ai ha niʻihi pe ko ha kau tangata mo ha kau fefine, ko ʻenau moʻui ʻoku nau fakahā mai ʻenautolu ki tuʻa ai pea fakafua mai ki tuʻa ʻi heʻenau moʻui, ʻi heʻenau fakakaukau, ʻi heʻenau lea mo ʻenau ngāue, ʻa e ngaahi fua totonu ko ia ʻo e ngaahi ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe ko e ngaahi lao ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku nau feinga ke moʻui fakaʻaho ʻaki e ngaahi meʻa ko eni. ʻO ʻikai ke nau kei talanoa pē ki ai, ka nau moʻui ʻaki ʻa e ngaahi tokāteline ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau faʻa sio ko ē ki he tokolahi ko ia, pe ko e ki tokosiʻi ko ia. Ko ʻetau sio hake ko ē kia kinautolu, ʻoku tau loto pē tautolu ia ke fusi hifo kinautolu ki he tuʻunga ko ia ʻoku tau ʻi ai. He ʻoku tau tokolahi kitautolu ia ʻi lalo ni. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ia ke tau feinga ke tau ʻalu hake, ke tau ʻi he tuʻunga tatau pea mo e niʻihi ko ia. Taha foki e talanoa ko ē ʻoku tau mālieʻia he talanoa he ngaahi ngāue ʻa e kau tangata he taimi ko ē, ʻa e kehekehe ko ē ʻa e paka Hauaiʻi, pe ko e paka Polinisia, mo e paka papālangi. He ko e paka Polinisia ia, ko e taimi ko ē ke kaka hake ha kiʻi foʻi paka ʻe taha ke hao ia mei he fakatuʻutāmaki ko ē ʻoku nau ʻi ai ko ē kapau maʻu nautolu ʻa e tauhele. Ko e meʻa e fanga paka ia ko ē ʻoku fai, ko hono toe fusi hifo ki lalo. Fakangāueʻaki ia ʻe he kau tangata ko ia he talanoa ki he ngaahi founga fakatakimuʻa, mo e anga ko ia e nofo fakamatakali, mo e nofo fakafonua. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe tali ʻa ʻIlaisiā ʻo pehē ange ki he ʻEiki, ʻo toko 50, Kapau ko e tangata ʻo e ʻOtua au, tuku ke tō hifo ha afi mei he langi, ke ʻauha ai koe mo hoʻo toko 50. Pea naʻe tō hifo ʻa e afi mei he langi, pea naʻe fakaʻauha ia mo ʻene toko 50. Pea heʻikai ke u toe lau atu ʻa e foʻi veesi ko ē hono 11. ʻA ia ko e veesi 11 mo e 12, naʻe toe fai pē he tuʻi ʻa e fekau tatau ki he kau tama ʻeikitau ʻo e toko 50. Ko e veesi ko ē te u lau atu, ʻa e foʻi haʻu ko ia ʻa e toko 50 ko ia hono tolu. Ko e veesi te u lau atu e veesi hono 15. Haʻu ko ē, ko e kamata veesi hono 13. Pea naʻa ne toe fekau atu ha ʻeiki ko hono tolu ʻo e toko 50. ʻA ia mo ʻene toko 50. Pea naʻa nau ʻohake ʻa hono toko tolu ʻo e ʻeiki naʻe pule ki he toko 50. Pea naʻa ne hoko ange pē mo ʻene tō ʻo tūʻulutui ʻi he ʻao ʻo ʻIlaisa. ʻIkai ko ʻIlaisiā, ka ko ʻIlaisa. ʻIlaisiā. ʻIlaisiā. mo ne kole kiate ia ʻo ne pehē ki ai, ʻE tangata ʻo e ʻOtua, ʻoku ou kole kiate koe, tuku ke mahuʻinga ʻi ho ʻao ʻa ʻeku moʻui, pea mo e moʻui ʻa hoʻo kau tamaioʻeiki ni ʻe toko 50. Vakai, naʻe ʻalu hifo mei he langi ʻa e afi pea vela ai ʻo ʻosi ʻa e ongo ʻeiki ʻo e ngaahi muʻaki toko 50, pea mo ʻena toko 50. Ko ia, tuku eni ke mahuʻinga ʻeku moʻui ʻi ho ʻao. Ko e meʻa eni naʻe fai ko eni he tangata ko eni. ʻI he veesi 15 toki pehē ai, pea naʻe pehē ʻe he ʻāngelo ʻa Sihova kia ʻIlaisiā, Ke ke ʻalu hifo mo ia, ʻoua naʻa ke manavahē kiate ia. Pea naʻa ne tuʻu hake mo ne ʻalu hifo mo ia ki he tuʻi. Tau sio ki he founga ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe he ongo taki ko ia ʻo e ongo fitu toko 50 ʻe ua kimuʻa. Ko e founga naʻe fakafielahi. Ko e founga naʻe fakapuhopuhaʻa. Ko e founga naʻe ʻikai ke fakahā atu ha loto māʻulalo pe ko ha ʻapasia. Koeʻuhi ko e ʻOtua moʻui ko ia ʻoku hoko ʻa ʻIlaisiā ko hono fakafofonga. Ko e founga ko ē hono tolu, naʻe ʻiloʻi ʻe he taki ko eni ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ke ne fai. ʻA e faʻahinga founga ʻoku totonu ke ʻunuʻunu mai ʻaki ki he fakafofonga ko ia ʻo e ʻOtua. Pau ke fai ia ʻi he loto fakatōkilalo pea mo e loto māʻulalo. Ke fakahoko ʻa e fekau ko ia naʻe ʻoange ʻe heʻene tuʻi kiate ia. ʻI heʻetau nofo fakasiasi foki, ʻoku ʻi ai hotau kau taki. ʻOku fakatuʻutuʻunga ʻa e kau taki ko eni. Pea ʻoku tatau pē ia ʻi he ngaahi kautaha lotu kehekehe kotoa pē. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e tuʻutuʻuni kuo ʻomai pea mei ʻolunga. ʻI he Siasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko ʻetau tui mo e fakahinohino ʻa e folofola, ko Sīsū Kalaisi ko e ʻulu ia ki he siasi ko eni. Ko ia ia ʻoku pule, ko hono siasi eni. Ko ia ia ʻoku ʻi he fohe. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo ngāueʻaki ʻene kau taki ai. Pea fakahokohoko hifo leva e kau taki mei he palōfita, ongo tokoni, kau ʻaposetolo ʻe toko 12, kau tama ʻe 70, ʻalu hifo ai ki he kau taki fakaʻēlia, kau 70 fakaʻēlia, pe fakavāhenga, ʻalu hifo ai palesiteni siteiki, pīsope, pea toki aʻu mai ai kiate kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe ʻi ai ha fakahā ki ha tama ʻi lalo heni, ke ne hanga ʻe ia ia ʻo fetongi, pe te ne hanga ʻe ia ʻo liliu, pe fulihi ʻa e fakahā naʻe ʻomai mei ʻolunga. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi pehē ia ʻi he fokotuʻutuʻu ko ia ʻa e ʻEiki ki hono siasi. Pea ʻoku ou tui kapau te u ʻeke ki he ngaahi kautaha lotu kehe, ʻoku pehē tofu pē anga ʻenau tuʻu ʻo aʻu ki he tokotaha ko ia ʻoku ne hanga ʻo puleʻi. Ko ia ʻoku ʻomai mei ai ʻa e fakahinohino pea mo e tuʻutuʻuni. Ko e fatongia leva ʻo e toenga ia ʻi lalo, ko ʻenau ako ke ʻiloʻi pea mahinoʻi ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai. Pea talangofua kakato pe fakahoko e ngaahi tuʻutuʻuni ko ia ʻo hangē ko e fakaʻamu ʻa e ʻEiki pe ko e ʻOtua ki hono siasi. He ko e meʻa ko ē ʻe fai ʻe he taki, tatau pē ki he ʻa e nofo fakafāmili, ko e meʻa ko ē ʻe fai ʻe he tamai mo e faʻē, ʻe ʻe makatuʻunga ai ʻa e fiemālie, mo e fiefia, mo e nonga, mo e uouangataha, mo e maʻumaʻuluta ʻo e nofo ko ia ʻa e kiʻi fāmili ko ia. He ʻikai ke pehē ko naua pē ʻe uesia, ʻe hoko ki ai ʻa e ngaahi faingataʻa. He ʻikai ke ngata pē ia naua, ʻe lava ia ʻo ope atu ki he fānau, pea ope ki he fanga mokopuna, pea lava ia ke uesia ʻo laui toʻutangata ʻa e fāmili ko ia, koeʻuhi ko ha fehālaaki pe ko ha taʻetokanga ʻa ha tamai pe ko ha faʻē. ʻIkai toe kehekehe ia mo e nofo fakauōti. ʻOku fai ʻe he pīsope mo hono ongo tokoni e ngaahi tuʻutuʻuni, ʻo feinga ke nau muimui ki he ngaahi fakahinohino mo e ngaahi fakahā, mo e ngaahi founga ngāue fakaʻofisiale ʻoku ʻomai mei ʻolunga. Ko hono ʻuhinga ke lava ke maʻumaʻuluta pea feʻofoʻofani, pea ʻoua naʻa ha femamahiʻaki ʻi he kāingalotu ʻo e uōti ko ia. ʻO pehē tofu pē mo e anga ko ia ʻo ʻetau nofo fakasiteiki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia te tau ʻomai ʻetau ʻasenita mo ʻetau tui fakafoʻituitui ke tau hanga ʻo teke ia ke hoko ia ko ha lao, ke hoko ia ko ha tuʻutuʻuni ke ʻefihia ki ai ʻa e kāingalotu ʻoku tau hoko ko e taki kia kinautolu. Hangē pē ko e hoko ko e tamai. Ko e tuʻutuʻuni kotoa pē te ke fai, ʻoku totonu ke fakavaʻe ia ʻi he ngaahi tokāteline, mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni, mo e lao, mo e ngaahi fakahinohino ʻa e ʻOtua. He kuo ʻosi hanga he ngaahi meʻa ko eni ʻo lavaʻi ʻa e sivi mo e tesi ʻo taimi. Pea fakapapauʻi ia mo ʻiloʻi ʻoku ngāue. Naʻe ngāue ʻi he kuohili, ʻe kei ngāue ʻi he lolotonga ni, pea ʻe ngāue pē ʻo taʻengata. Neongo e feliuliuaki ʻo e taimi mo e tōʻonga ko ia e moʻui ʻo fakatatau ki he ngaahi kuonga. Ka ko e tefitoʻi moʻoni ia ʻoku tuʻu maʻu pē ia. Te u lava pē ke ʻoatu ha ngaahi talanoa fakatātā ʻo fekauʻaki mo ha kau taki ʻi he Siasi ko ia ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Talanoa ni he kau taki lalo. Kau tama ʻi ʻolunga ʻoku nau ʻomai ʻenautolu e fakahinohino. Hanga leva he kau tama ʻi lalo ʻo teke ʻenau ngaahi fakakaukau fakaenautolu pē ke hoko tokua ko ha meʻa fakasiasi, ko ha tuʻutuʻuni fakasiasi. Hangē ko eni. ʻI he taimi naʻa ku haʻu ai ki BYU Hawaii, naʻe faikava Tonga pē kimautolu ʻi he BYU Hawaii. Pea hanga ʻe he foʻi ʻulungaanga ko ia ʻo uesia ʻa e ʻuhinga mo e taumuʻa naʻa mau haʻu ai mei he fonua motuʻa ke kumi ha faingamālie ki he fonua foʻou. Naʻe aʻu mai ki he taimi ko eni kimui ni mai, taimi naʻe hoko ai e motuʻa papālangi poto he lea faka-Tonga ko Eric B. Shumway, ko e puleako ko ia ʻo BYU Hawaii. Naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu mai kia Hinckley ʻa e fakakaukau ko eni. Ke fēfē ke ʻai muʻa ʻa e faikava Tonga ke tapui, ke hoko ia ko e taha ko e ngaahi lao ʻoku ʻiloa ʻi he ngaahi ako ʻa e Siasi ko e honor code. Pe ko e honor code ko ia ia, ko e fanga kiʻi tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai, kuo pau ke ke loto fiemālie koe ki ai, kapau ʻoku ke fie ako ʻi he taha ʻo e ngaahi ʻapiako ko ia ʻa e Siasi, ʻi BYU Hawaii, ʻi BYU Ricks Idaho, pe ko BYU Provo ʻi Utah ni. ʻA ia ʻoku kau ai e ngaahi lao ko eni. ʻOku ʻikai ke ngofua ke ke ifi tapaka. ʻOku ʻikai ngofua ke ke inu kava mālohi. Pea nau tānaki leva ki ai, heʻikai ngofua ke ke inu kava Tonga. Pea naʻe tali atu pea mei Sōleki ni ʻe Palesiteni Hinckley he taimi naʻe palōfita ai, ke fakaʻaongaʻi ʻa e foʻi lao ko eni ia ki BYU Hawaii. Ko e taimi ko ē naʻa ke ʻalu ʻo fakasio ai e honor code ko e foʻi ako ʻe tolu, ʻa BYU Provo, BYU Ricks Idaho, pea mo BYU Hawaii. Ko BYU Hawaii pē taha Naʻe ʻi ai e foʻi konga lao ko eni, ʻe ʻikai ngofua ke inu kava Tonga ʻa e fānau ako ko ia ʻi BYU Hawaii. Pea ʻoku pehē leva e natula ʻo e honor code ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻI he taimi ʻoku ke maumauʻi ai ʻa e lao ko eni, ʻe lava leva ke tuli koe pea mei he ako. Ko e ʻoange foʻi tuʻutuʻuni ki BYU Hawaii. Kuo ongo mai leva ia ʻo talanoaʻi pea sasala pea teke ʻe he tokolahi ʻo pehē naʻe ʻuhinga ia ki he siasi fakakātoa. ʻOku ʻuhinga pehē ʻa e talanoa ko ia ʻoku ou fai. ʻOku totonu ke tau mātuʻaki tokanga pea tau ʻāʻā ʻaupito ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku tau hanga ʻo ʻomai ʻetau fakakaukau fakafoʻituitui, pe ko ha meʻa ʻoku tau fehiʻa ki ai, ʻoku fai ʻe ha niʻihi, pe ko e meʻa naʻe ʻikai ke tau anga tautolu ki ai, ʻo tau hanga ʻo teke, pea tau fokotuʻu ha ngaahi lao ke fakatonuhiaʻi ʻaki ʻa e fakakaukau ko ē ʻoku ke ʻomai ke ʻefihia ki ai ʻa e kāingalotu pe ko e fāmili pe ko e potu siasi ʻoku ke hoko ko e taki ki ai. Ko hono ngaahi maumau ʻona, ʻoku lava ia ke laui toʻutangata. Ko e kakai kuo nau mavahe mei he siasi ko eni, koeʻuhi ko ha founga pehē ni ʻoku ou talanoa ki ai. Pea mavahe ai mo ʻene fānau, mavahe ai mo honau fanga mokopuna. Pea mole tāpuaki ʻo e ongoongolelei meiate kinautolu, koeʻuhi ko e taʻetokanga ha taha ʻo e niʻihi kuo fakafalala ki ai ʻa e fatongia ke nau tataki e kāingalotu. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Aʻu mai ʻa ʻIlaisiā ki he tuʻi. Pea naʻa ne pehē kiate ia, ʻOku pehē ʻe Sihova, Koeʻuhi kuo ke fekau atu ha kau talafekau ke fakafehuʻi kia Peali-sepupi, ko e ʻotua ʻo ʻEkiloni, ko e meʻa ʻapē ʻi he ʻikai ha ʻOtua ʻi ʻIsileli ke ke fakaongo ki heʻene folofola. Foʻi lea mālie ʻoku ʻomai ʻe ʻIlaisiā, foʻi lea ko e fakaongo. Taimi lahi ʻoku tala mai he kau talafekau ʻa e ʻOtua ʻa e tuʻutuʻuni mo hono finangalo, ta fakaongoongo tuli pē taua. Fīfīmanako pē hota telinga taua ki he meʻa ʻoku ta fie fanongo ki ai, mo e meʻa ʻoku ta fie fai ki ai. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe ʻIlaisiā. Pea hoko atu, Ko ia, ʻe ʻikai ai te ke toe ʻalu hifo mei he mohenga ʻa ia kuo ke ʻalu hake ki ai, ka te ke mate moʻoni. Pea hoko atu e veesi ʻe hoko. Ko ia naʻe mate ia ʻo fakatatau mo e folofola ʻa Sihova, ʻa ia naʻe lea ʻaki ʻe ʻIlaisiā. Pea naʻe fetongi ia ʻi he pule ʻe Siholami, ʻi hono ua taʻu ʻo Siholami ko e foha ʻo Sihosafate ko e tuʻi ʻo Siuta, koeʻuhi naʻe ʻikai ke ʻi ai hano foha. Ko e ongo Siholami ko eni, ko e ongo tama kehekehe toko ua. Tama ʻe taha naʻe tuʻi ia ki ʻIsileli, tama ʻe taha naʻe tuʻi ia ki ʻIsipite. I mean, ʻikai ko ʻIsipite, ki Siuta. Ke ʻoua naʻa tau hanga fetoʻoaki ʻa e ongo tama ko eni. Manatuʻi ko ʻetau talanoa pē ko ē ki ʻIsileli, ko e puleʻanga ia he noate, ko e faʻahinga ʻe toko 10. Ko ʻetau talanoa pē ki Siuta, Siuta mo Penisimani, ko e puleʻanga ia naʻe ʻi he saute. Pea tau hoko atu ki he vahe ko ia hono ua. Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi he teu ʻe Sihova ke toʻo hake ʻa ʻIlaisiā ki loto langi ʻi he ʻahiohio, naʻe ʻalu ʻa ʻIlaisiā mo ʻIlaisa mei Kilikali. Naʻe ʻosi mahino foki kia ʻIlaisiā ia ʻa hono fetongi. Naʻe ʻosi talaange ʻe Sihova ia ki ai. Ko e meʻa leva eni ʻoku fai ko ē ʻe ʻIlaisiā, ʻi heʻena fononga holo ko ē mo ʻIlaisa, ko hono teuteuʻi, ko hono akoʻi, ko hono fakahinohinoʻi, ko e ʻoange ki ai ha ngāue ke ne fai, kuo ne fai ha ngāue kae sio ʻa ʻIlaisa ki he founga ko ia hono fakahoko ʻo e ngāue ʻa e ʻOtua. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe pehē ʻe ʻIlaisiā kia ʻIlaisa, ʻOku ou kole ke ke tatali koe ʻi heni, he kuo fekauʻi au ʻe Sihova ki Pēteli. Pea naʻe pehē ʻe ʻIlaisa, ʻOku moʻui ʻa Sihova, pea ʻoku moʻui ho laumālie, pea ʻe ʻikai te u mahuʻi meiate koe. Pea ko ia naʻe ʻalu hifo ai ki Pēteli. Ko e faʻahinga lea ko eni ʻoku ngāueʻaki ʻe ʻIlaisa kia ʻIlaisiā, ko e ngaahi lea ia ʻoku ngāueʻaki ʻi heʻete fanongo ko ia ki ha kau tangata pe ko e kau fefine ʻoku aʻu ʻa e tuʻunga ko ia ʻo ʻenau feohi fakakaungāmeʻa. ʻO ʻikai ngata he fakakaungāmeʻa ko ia ʻi tuʻa, ka ko ʻenau feohi fakatokoua ko ia ʻi he ongoongolelei pe ko e siasi, ʻo aʻu ia ki he tuʻunga ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa. Ka naʻe ʻiloʻi lelei pē foki ʻe ʻIlaisa ia kuo ʻamanaki ke ʻave ʻa ʻIlaisiā ia. Naʻe ʻikai pē ke toe loto ʻa ʻIlaisa ia ke toe mavahe mei he tafaʻaki ko eni ʻo e palōfita ko eni. Pea hoko atu e veesi ko ia hono 3. Taimi ko ē naʻa na aʻu atu ai ki Pēteli, ʻoku ʻi ai e kakai ia ʻi Pēteli, kau muimui ia ki he kau palōfita. Naʻa na hanga ʻo ʻiloʻi kuo vave ni pē taimi ia ke ʻave ai ʻa ʻIlaisiā. Pea ʻikai ke u toe lau atu ʻa e veesi ko ia hono 3. ʻI he veesi ko ia hono 4, naʻa ʻalu ai mei Pēteli, naʻa ʻalu ki Selikō. Talaange ʻe ʻIlaisiā, Talitali pē heni kau ʻalu, pea u toe foki mai. ʻIkai pē ke loto ki ai ʻa ʻIlaisa ia. Naʻe toe ʻalu leva ia ki Selikō. Meʻa tatau pē naʻe talaange ʻe he kau tangata pe ko e kāinga ko ia naʻa nau tui ʻOtua ko ia ʻi Selikō kia ʻIlaisa. Pea ʻi he taimi ko ia naʻa na haʻu ai ko ē he veesi ko ia hono 7. ʻOku sai pē ke u hanga ʻo lau atu. Pea naʻe ʻalu ʻa e kau tangata ʻe toko 50 ʻo e ngaahi foha ʻo e kau palōfita. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku faʻa ʻeke ko ē, ko e hā e kau 50 ko eni. Pehē foki ʻe he fakamatala ʻa e kau tangata sikola, ʻoku pehē ko ē ko e foha ʻo e kau palōfita, ko e kakai ē naʻa nau muimui pea nau tuitala pea fanongo ki he leʻo ko ia ʻo ʻIlaisiā. Hangē ha kau ākonga nai, ko e kau muimui. ʻO nau tutuʻu ke sio mei he mamaʻo. Pea naʻe tutuʻu ʻa kinautolu ʻo feʻunga atu mo Soatani. ʻE na aʻu mai ʻene ongo tama ke na kolosi ki he kauvai ʻe taha ko ia ʻa Soatani. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea naʻe toʻo ʻe ʻIlaisiā ʻa hono pulupulu. Mo ne takai fakataha ia, mo ne taaʻi ʻaki ia ʻa e ngaahi vai. Pea naʻe vaheua ia, pea ko ia naʻa na ʻalu atu ʻi he kelekele mōmoa. Ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe ʻIlaisiā ʻaki ʻa hono pulupulu. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea hili ʻena ʻalu ki he kauvai ʻe taha, naʻe pehē ʻe ʻIlaisiā kia ʻIlaisa, Ke ke tala mai pe ko e hā ha meʻa te u fai maʻau ʻi he teʻeki ʻave au meiate koe. Monūʻia ʻIlaisa ia, kuo talaange ʻe ʻIlaisiā, Kole mai pē koe ha faʻahinga meʻa kiate au. Pea hoko atu e fakamatala e veesi. Pea naʻe pehē ʻe ʻIlaisa, ʻOku ou kole kiate koe tuku ke ʻiate au ha vāhenga ʻe ua ʻo ho ʻulungaanga ʻoʻou. ʻOku ngāueʻaki ʻe he foʻi veesi ko eni ʻa e foʻi lea ko e vāhenga ʻe ua. Kapau ʻe ʻalu ʻa hoʻo manatu ki he talanoa ko ia naʻe fai kia ʻĒpalahame, ʻAisake mo Sēkope, mo e founga ko ia naʻe vahevahe ai e koloa ʻa e tamai ki heʻene fānau. Ko e tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe he ʻOtua ki ʻIsileli naʻe pehē ni: Ko e foha lahi ʻe ʻoange ki ai ha vāhenga ʻe ua. Hangē ko eni. Kapau ko e hangē ko e fāmili ko eni ʻoku ou haʻu mei ai, ʻoku ʻi ai ʻemau toko fitu. Kuo mālōlō e toko taha, mau toe toko ono. ʻI he taimi ko ē naʻe mālōlō ai ko ē ʻa e tangataʻeiki, naʻe anga pehē ni leva hono tuku ʻo ʻene koloa. ʻO hangē ko ia ko ʻetau fakahinohino, mo ʻetau talatukufakaholo, mo ʻetau anga fakamatakali. Koeʻuhi ko e foha lahi au, naʻe ʻomai leva ʻa e ngaahi meʻa ʻa e tangataʻeiki pe ko e ongo mātuʻa kiate au. Neongo pe ko e hā ʻa e lahi mo e meʻa ko ia naʻe ʻomai. ʻI ʻIsileli ia naʻe pehē ni hono vahevahe ʻona. ʻE ʻomai e vāhenga ʻe ua moʻoku, pea takitaha leva e toenga hono vahevahe. Ko hono ʻuhinga naʻe ʻomai ai ki he lahi ʻa e vāhenga hono ua, koeʻuhi ko hono fatongia ʻona ko hono tokangaʻi, mo hono fafanga, mo hono tauhi ʻo e fāmili ko ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku ngāueʻaki ai e foʻi lea ko ia ʻi he meʻa ko ia naʻe kole ʻe ʻIlaisa kia ʻIlaisiā. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻIlaisa ia ke ʻomai ha meʻa fakatuʻasino. Manatuʻi heʻetau talanoa ko ē kia ʻIlaisa he taimi naʻa nau tomuʻa fetaulaki ai mo ʻIlaisiā. Ko e tama eni naʻe tuʻumālie pē ʻene ongo mātuʻa ʻaʻana. ʻO fakatatau ki he talanoa naʻa tau situʻa mei ai. Ko e hoosi ē pe ko e pulu ʻe 12 naʻe fai ki heʻene palau. Ko e kakai ko ē he kuonga ko ē mālō e maʻu ha taha pe ua ke fai ʻaki e ngāue. Ko e meʻa naʻe kole ko ē ʻe ʻIlaisa ia kia ʻIlaisiā, ʻa e faʻahinga tōʻonga, pe ko e faʻahinga moʻui, pe ko e faʻahinga founga fakatakimuʻa, mo e hā fua e ngaahi lelei fakapalōfita naʻe maʻu ʻe ʻIlaisiā. Ko e tali eni naʻe fai ko ē ʻe ʻIlaisiā kiate ia. Pea naʻa ne pehē ʻe ia, pehē ʻe ʻIlaisiā kia ʻIlaisa: ʻOku faingataʻa e meʻa kuo ke kole ki ai. He ko e faʻahinga ʻulungaanga mo e tōʻonga ia ko ia. He ʻikai lava ai pehē ke hanga ʻo ʻoange au, ko au ko e tamai, ʻo ʻoange mo hoku foha. ʻO hangē ko ʻeku ʻoange ko e koloa. Ko e koloa fakatuʻasino ʻoku lava lelei. Ka ko e ngaahi ʻulungaanga mo e ʻilo mo e matuʻotuʻa fakalaumālie, ʻoku ʻikai ke lava ai ke ʻoange mei he tamai ki he foha. Pe ʻoange mei he palōfita ʻoku hoko ko ē ki he palōfita hono hoko. Ko e meʻa ē ko ia, ko e meʻa ia ʻa koe mo au pea mo e ʻOtua. ʻUluaki, ko e tafaʻaki ʻaʻaku ia, ko ʻeku ako fakaʻaho ʻe au ia ʻa e ongoongolelei ʻo hangē ko ia ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni, ʻi he haʻu ʻo muimui kiate au, ke lava ai ke matuʻotuʻa ʻa hoʻo ʻilo ki he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Pea lava ai ke ke hanga ai ʻo fakatupulaki ho vā fakafoʻituitui pea mo e ʻOtua, homo fetuʻutaki, ke mo vāofi ʻaupito, ʻaupito. Pea hoko hoʻo lea, hoʻo fakakaukau mo ho ʻulungaanga, ko e fakaʻata lahi, ko e sioʻata ia ke fakaʻata lahi atu ai ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe ʻIlaisiā ki he masiʻi, ko e meʻa ʻoku ke kole ko e meʻa ʻoku faingataʻa. ʻIkai ke u lava atu maʻau. Ka naʻa ne ʻoange leva ʻa e talaʻofa ko eni kia ʻIlaisa. Naʻa ne pehē ange, kapau te ke mamata ki he ʻave au meiate koe, ʻe hoko ʻo pehē kiate koe, pea kapau ʻe ʻikai, pea ʻe ʻikai hoko ia. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē, kapau te ke sio mata ki he taimi ʻe ʻave ai au, ko e meʻa ko ē ʻoku ke kole mai kiate au, ʻe ʻoatu ia ʻe he ʻOtua. mālie fakahinohino naʻe fai ʻe ʻIlaisiā. Ko e taimi lahi foki ʻoku tau lotu ʻo tangi mo toʻe mo kole ki he ʻOtua ha meʻa. Pea ko hotau loto foki kitautolu ke ʻomai pē he vave taha ʻa e foʻi tali. ʻIkai he vave taha, kae ʻomai ʻo fakatatau mo hotau loto, mo hotau ʻatamai, mo e meʻa naʻa tau kole. ʻOku ʻikai foki ke natula pehē ʻa e ʻOtua ia. ʻOku ne ʻomai e tali ki hoʻo lotu, ko e ʻuhinga ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e kamataʻanga ki he ngataʻanga. ʻA e meʻa ko ia ʻe lelei fakafoʻituitui mo fakalūkufua ki ho fāmili, kia koe. Pea ʻikai ke ngata heʻene ʻomai foʻi tali ko ē, taimi lahi ʻoku kehe mei he meʻa ʻoku ke kole. Pea ke toki fakatokangaʻi ko ia tā ko e foʻi tali totonu taha ia. ʻIkai foʻi tali ia ko ē naʻe totonu pe ko e foʻi meʻa totonu ke te kole. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku ne ʻomai pē ʻe ia ʻi he taimi ʻoʻona. ʻIkai ke fakatatau ia ki hoʻo taimi-tēpile. Pea he taimi ko ē ʻoku tau vakavakaiʻi ʻetau moʻui, tau sio ki mui ki he ngaahi lelei ʻoku tau ʻosi foua mai, meʻa tonu moʻoni, ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo tali ʻetau ngaahi kole. Pea hoko atu e fakamatala veesi. Pea vakai, lolotonga ʻa ʻena kei ʻalu atu mo talanoa, naʻe hā mai ha saliote afi, mo e fanga hoosi ʻo e afi. ʻOku ou tui pē ko e kiʻi fakatātā heni ki ai. Pea naʻe mavae ai ʻa kinaua. Pea naʻe ʻalu hake ʻa ʻIlaisiā ki he ʻahiohio ki he langi. Ko e founga ia naʻe ʻave ʻaki ʻa ʻIlaisiā. ʻA ia ʻoku hā mahino mei he veesi ko eni ia, naʻe ʻikai ke mate ʻa ʻIlaisiā ia ʻo ʻave hono sino ʻo tanu ʻi faʻitoka. ʻIkai toe fuʻu vā mamaʻo ia mei he founga naʻe ʻave ʻaki ʻe he ʻOtua ʻene palōfita ko ia ko Mōsese. Naʻe pehē ʻe he talanoa ʻi he ngaahi vahe naʻa tau lau kimuʻa, naʻe kaka ia ki he moʻunga pea ʻikai ke ʻiloʻi ʻa e feituʻu ia naʻe tanu ai. Naʻe meʻa tatau pē naʻe hoko kia ʻĪnoke mo hono kolo ʻi he taimi naʻe ʻave ai kinautolu ʻe he ʻOtua. Ko e kole tatau pē ia naʻe fai ʻe Sione ko e Fakahā ʻi he taimi naʻa ne kole ai ke ʻoange ki ai ʻa e sino ʻo e liliu, koeʻuhi ke lava ke ne fakahoko pē ʻa e ngāue ko eni ia, fakafaifekau ko ia kae ʻoua leva kuo hāʻele mai ʻangaua ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e fehuʻi leva, ko e hā e faʻahinga natula ʻo e sino ko ia? ʻA e sino ko ia ʻoku liliu pē ʻi he kemo ʻo e mata, ke ʻoua naʻa ne toe matuʻuaki ʻa e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui fakanatula pe ko e sino fakamatelie ʻi he moʻui ko eni. ʻI he tohi 3 Nīfai vahe 28, kapau ke fie ʻilo ki he natula ʻo e sino ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻoku fakamatalaʻi fakaʻauliliki ia ʻe he tohi 3 Nīfai ʻi he vahe ko ia hono 28. ʻI heʻene pehē, heʻikai te u toe lave atu au ia ki ai. Ko e taha ia e ngaahi founga ʻe tokoni ia kia koe ʻi he fakalahi atu ʻa hoʻo ako mo hoʻo fekumi ke ke ʻilo ki he ngaahi meʻa ko ia. Pea hoko atu e fakamatala ko ia e veesi. Pea naʻe toʻo ʻa e pulopulu. Pea naʻe toʻo hake foki ʻa e pulopulu ʻo ʻIlaisiā, ʻa ia naʻe tō hifo meiate ia, pea ne foki ki mui mo ne tuʻu ki he kauvai ʻo Soatani. Talanoa eni ia kia ʻIlaisa. ʻIkai ke u toe lau atu e veesi hono 4, meʻa ko ia naʻe fai ʻe ʻIlaisa ʻaki ʻa e pulopulu ko ia ʻo ʻIlaisiā. Naʻe toe hanga pē ʻo fai e mana tatau naʻe fai ko ia ʻe ʻIlaisiā. Pea ʻi he sio ko ia mo fanongo ʻa e foha ʻo e kau palōfita pe ko e kau muimui ko ia kia Sihova, naʻa nau hanga leva ʻo fakapapauʻi ai ko ʻIlaisa, ko e fetongi ia ʻo ʻIlaisiā. Veesi hono 15 ʻoku pehē ai: Pea ʻi he sio kiate ia ʻa e ngaahi foha ʻo e kau palōfita, ʻa ia naʻe ʻalu atu mei Seliko ke mamata, naʻa nau pehē, Kuo hoko ʻa e laumālie ʻo ʻIlaisiā kia ʻIlaisa. Pea naʻa nau ʻomi fakafetaulaki mai kiate ia mo nau fakatōmapeʻe hifo kinautolu ʻi he kelekele ʻi hono ʻao. Pea naʻa nau pehē kiate ia, ko ʻenau lea naʻe fai kia ʻIlaisa, Ko eni, vakai, ʻoku ʻi hoʻo kau tamaioʻeiki ʻa e kau tangata mālohi ʻe toko 50. ʻOku mau kole ke ke tuku ʻa kinautolu ke ʻalu ʻo kumi ki hoʻo ʻeiki, telia naʻa kuo toʻo hake ia ʻe he Laumālie ʻo Sihova mo ne lī hifo ia ki ha tumuʻaki moʻunga, pe ki ha teleʻa. Pea naʻa ne pehē ange ʻe ia, ʻE ʻikai te mou fekau ha niʻihi. Ko e kole ko ē naʻe fai he niʻihi ko eni, nau ʻamanaki pē nautolu ia naʻe ʻave pē he ʻOtua ʻa ʻIlaisiā ki ha feituʻu ʻo tuku ai. Ko honau loto ke nau ō ʻo kumi ke fakafoki mai. Ka naʻe ʻilo lelei foki ʻe ʻIlaisa ia ʻa e meʻa ko ia naʻe hoko. Ko ē naʻa ne talaange, ʻOua te mou ʻalu. Hoko atu ko ē talanoa, ko ʻenau vili pē. Nau vili pē kia ʻIlaisa ke fai pē. Veesi hono 17 pehē ai. Pehē nau kole fakafiu, kole tāumaʻu fakafiu ko ia kiate ia, naʻa ne pehē, Fekau pē, ʻuhinga ʻe taha, tuku ke nau ʻalu. Ko ē naʻa nau fekau atu e kau tangata ʻe toko 50 pea naʻa nau kumi he ʻaho ʻe tolu, ka naʻe ʻikai ke ʻilo ia. Pehē nau toe hoko mai kiate ia, ko ʻenau foki mai eni, naʻe kei Seliko pē ʻa ʻIlaisa. Naʻa ne pehē kiate kinautolu, ʻIkai naʻa ku tala kiate kimoutolu ke ʻoua naʻa mou ʻalu? Ko e fehuʻi ia ko ē naʻe ʻoange ʻe he palōfita. ʻI he taimi lahi foki heʻetau fononga ʻi he moʻui ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻosi, faingataʻa ʻoku tau fetaulaki mo ia. Pea ko e taha e ʻuhinga mahuʻinga taha ʻo ʻetau ako ko ia e folofola ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻi ai e meʻa tatau naʻe hoko ki ha niʻihi ʻi he kuonga kimuʻa. Pea te tau lava leva ke fakaʻaongaʻi ʻa e fakahinohino naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻo fakafou mai ʻi heʻene kau tamaioʻeiki he kuonga kimuʻa, ʻa ia naʻe ngāue ki he niʻihi ko ia, ʻe lava pē ke kei hoko kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Pea he taimi lahi ʻoku ʻomai foʻi fakahinohino ia, ʻosi ʻomai foʻi tali ia, ʻomai founga ke veteki mo solova ʻaki ʻetau palopalema. Kuo ke toe holi pē koe ia ke ke ʻai pē koe hoʻo founga ʻaʻau. ʻOku faʻa hoko eni ʻetau sio ki he toʻutupu. ʻIkai ke ngata heʻetau fānau toʻutupu, vahaʻa ko ē taʻu 12 ki ʻo toe matuʻotuʻa ange, ʻo aʻu ki heʻetau kau mali talavou. Ko e ngaahi palopalema ʻoku nau fetaulaki mo ia. Naʻe ʻosi ʻilo lelei ʻe nautolu ia ko e maʻuʻanga tokoni ofi taha, ko e tamai mo e faʻē. He naʻa na ʻosi foua mai ʻe naua ia ʻa e foʻi meʻa tatau. Pea naʻa na hanga ʻe naua ʻo nusi, na hanga filioʻi, toʻo mai ʻo ʻai atu ʻikai ke ngāue, lī ia ha foʻi meʻa taha feingaʻi. Faifai pē ʻo maʻu e kiʻi foʻi meʻa ko ē ʻoku tonu. Pea lava leva e palopalema ko ē ʻo solova. Pea taimi ni ʻoku haʻu e fānau pea tala atu ko ē foʻi meʻa. Ko e ʻio ʻio ē ko e kehe atu. Ko e taimi ko ē ʻenau nau sītuʻa ai ʻo ʻalu, ʻikai pē ke nau fai ʻe nautolu. Te u ʻoatu e fakatātā ko eni. Ko ʻema kiʻi fānau fuʻu toko ua mātea pē. Ko e tamasiʻi mo e taʻahine. Pea naʻe akoʻi maʻu pē kia kinaua heʻena kei siʻi. Pea naʻe fekau ke na sio ki ai, ki he mahuʻinga ko ia ʻo e talangofua ki he lao ʻo e vahe 10. Ko e kiʻi sēniti ko ē ʻa e fāmili naʻe maʻu he taimi naʻa ku ngāue paʻanga ai. Ko e ʻuluaki moʻua ʻoku totongi ia, ko e moʻua ki he ʻEiki. ʻA ia ko e vahe 10. Pea naʻe anga pehē ni ʻa e fakakaukau. Kapau te ke tokangaʻi ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua, te ne fakafaingamālieʻi ʻe ia ʻa e toenga hoʻo ngaahi fiemaʻu. Pehē mai naʻe mālie ʻa e ongo tama ko eni, ʻa e kiʻi tama mo e kiʻi taʻahine. Te sio koe ki he meʻa ko e feavaʻaki, ʻa e meʻa ko e faingataʻaʻia, ʻa e tā mai ʻo kole mai ka mami mo tete ʻa sēniti. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi feavaʻaki. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe he faʻē ko eni ko e fakamanatuʻi kia kinaua. Totongi hoʻomo vahe hongofulu. Ko e fakakaukau ia naʻe ʻoange. He naʻa mo sio ai. Neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga fēfē ia ʻa e fāmili, ka naʻe fakalato pē fiemaʻu ia ʻe he ʻOtua. Ko e tama tangata, naʻe ʻikai ke ngāue fakafaifekau. Ko e kiʻi finemotuʻa fefine, naʻe ngāue fakafaifekau ia ki Texas. ʻE haʻu foki ia. Pea fai ʻene fili, mali mo e kiʻi tama, ʻoku ʻikai ke fuʻu loko mālohi ia he tau siasi, Siasi ʻo Sīsū Kalaisi kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e meʻa tatau pē naʻe tala kia kinaua. ʻOho vale pē ʻoku lipooti mai e tama tangata. Mami mo tete. Tonu pē ʻa e fakakaukau mo e akonaki. Ko e meʻa eni ʻoku feingaʻi ke fakafoki e fakakaukau ʻa e kiʻi finemotuʻa fefine ki he mahuʻinga ʻo e talangofua ki he ngaahi fekau ko ia kuo ʻomai ʻe he ʻEiki. Kapau te u fokotuʻu atu ʻa e fakakaukau ko eni, ʻoku tau kei manatuʻi ʻa e meʻa naʻe kōlenga mai ki ai e palōfita ʻi he konifelenisi ko ē naʻa tau toki situʻa mei ai, ʻa ia naʻe fai ʻi ʻEpeleli, ʻa ia naʻa ne fakahoko mai e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku ke hanga ʻo lau pea ke fakamanatuʻi kiate koe, pea ke feinga ke ʻave ho fāmili ke muimui ki he ngaahi fakahinohino ko ia, pe ʻikai. He ko e meʻa ʻe hoko he taimi ko ē te tau foua ai pea talangofua ngaahi fakahinohino ko eni, ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo maluʻi ʻa e taimi lahi ʻaupito mo e ivi lahi ʻe mo fakamoleki, mo e faingataʻa lahi te tau aʻu ki ai, ʻo kapau te tau vilitaki pē ʻi he founga ko ia ʻa tautolu. ʻE hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe pehē ʻe he kau tangata ʻo e kolo kia ʻIlaisiā, Vakai, ʻoku matamata lelei ʻa e tuʻuʻanga ʻo e kolo ni, ʻo hangē ko ia ʻoku sio ki ai ʻa hoku ʻeiki, ka ʻoku kovi ʻa hono vai, pea ʻoku kakā ʻa e kelekele. Ko e ʻuhinga e matamata lelei ʻo e tuʻuʻanga ʻo e kolo ni, ʻoku ʻuhinga ia ki he tuʻu fakasiokālafi ko ia ʻo e kolo. Tuʻu ia he veʻe vaitafe Soatani. Hangē ʻoku ʻave ʻetau manatu ki he talanoa ko ē kia Lote mo ʻEpalame, taimi naʻa na foki mai ai mei ʻIsipite. Pea sio ko ē ki he tofiʻa, pea talaange ʻe ʻEpalame, Sio koe Lote, pea ke fili koe. Naʻe sio ʻa Lote ia ki he ngaahi tokalelei ko ia ʻo e vaitafe Soatani. Sio ia ki he tuʻu fakasiokālafi. Naʻe pehē tofu pē ʻa e sio ko ia mo e talanoa ko eni he veesi ko eni. Ko e meʻa naʻe hoko, kele ko e vai, hangē ko ʻoku ʻikai ke kona, ʻoku ʻikai ke lava taha ia inu mei he vai. Toe kakā mo e kelekele. Pea ko e lea naʻe fai ko eni ʻe ʻIlaisa. Pea naʻe pehē ange ia, ʻOmi kiate au ha ipu kelekele foʻou, pea ʻai ha māsima ki ai. Pea naʻa nau ʻomi ia kiate ia. Ko e foʻi lea ko ē ke ʻomi kiate au ha ipu kelekele foʻou, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke pehē ke maʻu ha ipu faʻo mai ha kelekele ai. ʻIkai. Ko e ipu naʻe ngaohi mei he ʻumea. Ko hono ʻuhinga ia naʻa nau pehē ko e ipu. Foʻi ipu foʻou pē ia. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ʻi loto. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe ʻIlaisa, ʻai ha māsima ʻo fakafonu ki he ipu foʻou ko eni. Pea ʻomai ki ai. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea naʻe ʻalu atu ia ki he punaʻanga ʻo e ngaahi vai. mo ne lī ki ai ʻa e māsima, mo ne pehē, ʻOku pehē ʻe Sihova, Kuo u fakamoʻui ʻa e ngaahi vaine, ʻe ʻikai toe hoko mei ai ha mate pe ha taʻefua. Taimi ko ē naʻe ʻomai ai e ipu māsima ko eni, naʻe ʻalu leva e palōfita ki he feituʻu ko ia ʻoku mapunopuna mei ai ʻa e vai, pea ne fai ai ʻa e mana ko eni. He taimi ko ē te tau talanoaʻi fakaʻatamai ai ʻa e ngāueʻaki ko ia ʻo e māsima ke fakamaʻa tokua ʻa e vai, ʻoku ʻikai ke fenāpasi ia pe ʻuhinga lelei mo totonu ia ʻo fekauʻaki mo e natula ʻo e māsima. Ka ʻoku ʻomai ʻe he foʻi veesi ko eni ʻa e māsima. He ko e māsima ē ko e lea ia pe ko e meʻa ia ʻoku fakaʻaongaʻi ʻi he taimi ʻoku tau talanoa ai ki he ngaahi fuakava ʻoku tau fai pea mo e ʻOtua. ʻIkai naʻe pehē ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ʻi he taimi naʻe fai ai e ngaahi feilaulau tutu, ke ʻai e ngaahi māsima ki he ngaahi kakanoʻi manu ko eni. ʻIkai ke ngata ke hoko ia ko e fakatolonga ʻo e ngaahi kakanoʻi manu ko eni, kae hoko ia ko e konga ʻo e ouau ko ia ʻo e fuakava naʻe tuʻutuʻuni, ʻo e feilaulau naʻe tuʻutuʻuni ke fai ko ia ʻe haʻa ʻIsileli. Taʻeneʻineʻi ki he folofola ʻa e ʻEiki ʻo pehē, ko e māsima ʻa kimoutolu ʻo māmani. Ko moutolu te mou hanga fakaifoʻi ʻa e nofo, ʻa e feohi, mo ʻetau nofo fakakāinga ʻi he ngaahi meʻa ko ia te mou fai ʻi hoʻomou tōʻonga moʻui. Pea ka mole leva ʻa e konā mei he māsima, ko e hā leva hono toe ʻaonga ʻo e māsima ko ia? ʻIkai toe ʻaonga, ʻave ia ki he veve. ʻUhinga ki ai e talanoa ki he mana. Toe fakaʻamu e ʻOtua ke fakamanatuʻi ki he kāinga ko eni ʻa e natula ʻo e māsima ʻi he fuakava ko ia ʻoku nau fai pea mo e ʻOtua. Pea hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi. ʻI he konga ko ē, ngaahi konga ko eni kimui ko eni, 23, 24 mo e 25. Faʻa fehuʻi fakatokolahi ʻo pehē, hangē ko ha fānau iiki naʻe hoko ki ai e tautea ko eni. Fakamatala he kau tangata sikola, kapau ke fie ʻilo ki he feituʻu ʻoku ʻasi ai, ʻoku ʻi ai e website ʻoku ui ko e Bible Hub, biblehub.com, ʻoku ʻi ai e ngaahi liliu kehekehe ʻi he ngaahi Tohi Tapu kehekehe ʻo fekauʻaki pea mo e veesi ko eni. ʻOku loto taha e kau tangata sikola ʻo pehē, ʻoku ʻikai ko ha fānau valevale ʻi he fānau ko eni taʻu kimuʻa he taʻu 8. Ko e kau tama eni ʻoku nau ʻosi lalahi ʻi he taʻu 18, 19, 20, kau tangata ʻoku nau ʻosi feʻunga ke toʻo meʻatau mo e ngaahi meʻa ko ia. Naʻa nau fai e taukae ko eni ki he palōfita ko ʻIlaisa. Mo e manuki ko ē naʻa nau fai kia ʻIlaisa. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tauteaʻi ai ʻa kinautolu. Mahalo he ʻikai ke ʻi ai ha tautea pehē ia kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Kapau ʻoku ta nofo ke ta taukae mo ta taʻefanongo ki he leʻo ko ia ʻo e palōfita moʻui ʻo e ʻaho ni, ʻa Nelesoni. Ko e meʻa pē ʻe hoko kia koe ia pea mo au, ko e ʻikai ke ta aʻusia ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi taimi tāpuaki mo e ngaahi faingamālie, ʻa ia naʻa ta mei aʻusia, kapau naʻa ta talangofua ki he tuʻutuʻuni ko ia ʻa e palōfita. Te tau ʻalu ai ki he vahe ko ia hono tolu. Pea hoko atu e veesi ʻuluaki. Pea ko ena ʻe kamata pule ki ʻIsileli, puleʻanga eni he noate, ʻa Siholame ko e foha ʻo ʻĒhapi. ʻĒhapi ko ē naʻe mali mo Sisipeli. ʻI Samēlia ʻi hono 18 ʻo e taʻu ʻo Sihosafate ko e tuʻi ʻo Siuta. Tuʻi e tama ko eni ki ʻIsileli ki he noate, tuʻi ʻa Sohisafate ko e tuʻi ʻo Siuta, ki he puleʻanga Siuta pea mo Penisimani. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe fai kovi ʻe ia, talanoa eni ki he tuʻi ʻo Samēlia, ʻi he ʻao ʻo Sihova, ka naʻe ʻikai hangē ko ʻene tamai, hangē ko ʻĒhapi, pe hangē ko ʻene faʻē ʻa Sisipeli. He naʻa ne liʻaki ʻa e meʻa fakatātā kia Peali, ʻa ia naʻe ngaohi ʻe heʻene tamai. Manatuʻi foki naʻa tau talanoa kia ʻĒhapi mo Sisipeli. Sisipeli haʻu ia mei Saitoni, ko e ʻapitanga mo e uhouhonga ia ʻo e lotu fakaPeali. Pea naʻa hanga fokotuʻu ʻa e ngaahi vao ʻakau tapu, pea mo e ngaahi temipale, mo e ngaahi feilaulau-ʻanga kia Peali. Haʻu e tama ia ko eni, hanga ʻe ia ʻo holoki e ngaahi meʻa ko eni. Ko e meʻa eni ʻe taha naʻe ʻikai ke ne lava ia ʻo taʻofi eni. Hoko atu e veesi ko eni ki ai. Veesi hono tolu. Ka neongo ia naʻa ne pikitai ki he ngaahi ʻulungaanga ʻa Selopoami, ko e foha ʻo Nipati, ʻa ia naʻe fakaangalaʻi ʻa ʻIsileli, naʻe ʻikai tafoki ia mei ai. Ko e hā e meʻa ʻa Selopoame naʻe fai? Kapau ʻe ʻalu hoʻo manatu ki heʻetau lēsoni naʻa tau talanoa naʻe toki ʻosi, naʻa ne hanga ʻe ia ʻo langa e ongo kaafi koula ʻe ua. Tuʻu e taha ʻi Pēteli, tuʻu e taha ʻi Teni. Kolo ko ē ko Teni. Ko e ʻuhinga foki he naʻa ne hanga ʻo ʻiloʻi ʻe ʻalu hono kāinga ki Selusalema ke fai ʻenau feilaulau mo ʻenau hū ʻi he temipale ko ia naʻe langa ʻe Solomone ʻi Selusalema. Ko ia naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu e meʻa ko eni ke faingofua tokua ʻi heʻene fakakaukau. Ke hoko e ongo kaafi pe ko e pulu koula ko eni ko e fakafofonga ʻo Sihova. Ka ʻi he taimi tatau ne maumauʻi ʻe ia ʻa e fekau ʻe 10 naʻe ʻoange ʻe Sihova kia Mōsese. Hanga ʻe ia ʻo fakaʻauha e ngaahi meʻa ʻa Peali, ka ne kei piki maʻu ia ki he meʻa ko eni naʻa ku talanoa ki ai. Pea hoko atu ʻa e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko Mesa ko e tuʻi ʻa Moape, ko e kau tuʻi eni ʻe tolu fai ki ai ʻetau talanoa. Tuʻi he noate, tuʻi he saute, mo e tuʻi e kau Moape he kauvai fakaʻīsite ko ia ʻo e vaitafe Soatani. Ko e ʻeiki ia naʻe maʻu e fanga sipi pea naʻa ne tuku ia ki he tuʻi ʻo ʻIsileli, pea ko e ʻinasi pe ko e tukuhau eni ʻo e kau Moape talu meia Tēvita. Ko e fanga lami ʻe 1000, mo e fanga sipi tangata ʻe 1000, mo honau fulufulu. ʻIkai ke ngata he fanga sipi moʻui, kae toe ʻomai mo e ngaahi fulufuluʻi sipi. Ko honau tukuhau ia naʻe fai ko ē ki ʻIsileli. Pea taimi ko ē naʻe mate ai ko ē ʻa ʻĒhapi, pea pehē fakamatala he veesi. Pea naʻe hoko pē ʻene pekia ʻa ʻĒhapi naʻe angatuʻu ʻa e tuʻi ʻo Moape ki he tuʻi ʻo ʻIsileli. Pehē ʻe he tuʻi ʻo Moape ko ha faingamālie eni ke mau fakatauʻatāinaʻi ai kimautolu mei he tukuhau kavenga mamafa ko ia naʻe hilifaki ʻe he tuʻi ko Tēvita. Ko e foʻi fakakaukau ia naʻe maʻu he tuʻi, pea tala ki hono kakai. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea ʻi he kuonga ko ia naʻe ʻalu atu mei Samēlia ʻa e tuʻi ko Siholami, haʻu eni mei he puleʻanga noate, mo ne lau hake ʻa ʻIsileli kātoa, ʻuhinga eni ki heʻene kakai ko ia ʻaʻana. Pea hoko atu e veesi hono fitu. Pea naʻe ʻalu mo ne fekau kia Sohisafate, tuʻi ko ia e puleʻanga fakasaute, ko e tuʻi ʻo Siuta, pehē, kuo angatuʻu kiate au ʻa e tuʻi ʻo Moape. Te ke fie ʻalu mo au ki Moape ke fai ʻa e tau, pe ʻikai? Kole mai e tokoni mei he noate ki he saute. Ko e nofo eni ʻa e kāinga. Taimi tatau pē ia, ʻilo lelei ʻe Sihosafate e ʻulungaanga ʻo e kau Moape. Pea naʻe pehē atu ʻe he tuʻi ko ē mei saute, te u ʻalu hake pē. ʻO ka kuo hangē ko koe, ʻoku tatau ʻa hoku kakai mo ho kakai, pea tatau ʻa ʻeku fanga hoosi mo hoʻo fanga hoosi. Loto taha pē kakai ʻo e tuʻi ko ia he saute, tatau pē mo e tuʻi ko ia he noate, ke nau tauʻi ʻa e tuʻi ko ia ʻo Moape. Pea hoko leva e fakamatala ʻa e veesi. Pea lolotonga ko ia ʻeku lau ko eni, ʻoku ou ʻilo lelei pē ʻoku ʻi ai pē ʻeku kiʻi saati heni ʻo fekauʻaki pea mo e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. Ka u sio ange ki ai pe te u maʻu lelei e saati ko eni. ʻIkai ko ia. Ko eni. Saati ē. ʻA ia ʻoku mou meʻa mai ko ē ki ai. Ko e anga eni ko ē ʻenau nofo. Tahi Mate foki ena ʻi loto ko eni. Ko e vaitafe Soatani ē, haʻu eni mei he Tahi Kāleli pē mei ʻolunga ko eni. Selo ko e tuʻi eni ko ē ʻIsileli, tuʻi eni ko ē ko ē Siuta, nau haʻu eni ʻo fou mai he kau ʻĪtomi. Pehē fakamatala ko ia e veesi hono 9. Ko ia naʻe ʻalu ai ʻa e tuʻi ʻo ʻIsileli, mo e tuʻi ʻo Siuta, mo e tuʻi ʻo ʻĪtomi. Ko e kau ʻĪtomi foki ko e hako kinautolu ia kapau ʻoku tonu ʻeku manatu ki ai, ko e hako kinautolu ʻo ʻĪsoa. ʻOku ou tui pē heʻikai ke hala ʻeku manatu. ʻA ia ʻoku kau leva e foʻi kau tama ʻe tolu ko eni. Pehē lau ko e veesi. Tuʻi ʻo ʻĪtomi pea naʻa nau hala fakatakamilo hangē ʻo fononga ʻi he ʻaho ʻe fitu. Ko e anga eni ʻenau fononga eni, ʻa eni ʻoku ʻasi atu ko ena he mape. Pea naʻe ʻikai ha vai maʻa e kau tau, pe ko e fanga manu naʻe muimui ʻiate kinautolu. Nau aʻu mai eni ki he tuʻunga kuo ʻosi e kiʻi meʻa naʻe teuteu ʻaki ko ē ʻa e fononga naʻa nau fai. Kuo ʻosi e vai ia. Pea hoko leva e veesi hono 10 ʻo pehē, pea naʻe pehē ʻe he tuʻi ʻo ʻIsileli, tama ko eni ko Siholame, ʻOiauē, ʻi he ui mai ʻe Sihova ke fakataha ʻa e tuʻi ʻe toko tolu ni, ke tukuange kinautolu ki he nima ʻo Moape. ʻIlo ia e meʻa ʻe hoko. ʻIkai ke ha vai pe ko ha meʻatokoni ke kai. Faingataʻa e fakatuʻasino e kau tau, faingofua ke hanga ʻe Moape ʻo ikuna kinautolu. Kei fai ko ē tuʻi ko eni he hanu mo e lau. Ko e lea naʻe fai ko ē ʻe Sihosafate. Ka naʻe pehē ʻe Sihosafate, ʻOku ʻikai ʻi heni ha palōfita ʻa Sihova, koeʻuhi ke tau fehuʻi kiate ia, kia Sihova? ʻI he kiʻi saati naʻa ku ʻoatu he kamataʻanga ʻetau fetalanoaʻaki, naʻe kau ʻa Sihosafate he kau tuʻi ko ē naʻe manavahē ʻOtua, naʻe tuʻi ko ē ki Siuta. ʻOsi ʻilo he tuʻi ia ko eni ʻa e founga naʻa ne ngāueʻaki ʻi he puleʻanga ʻi he saute. Ko e meʻa kotoa pē naʻa nau fehangahangai mo ia, siʻi pe lahi, ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui, naʻe ʻave foʻi fehuʻi ia ki he palōfita moʻui ko ia ʻa e ʻOtua. Pea naʻe tali ʻe he tokotaha ʻi he kau tamaioʻeiki ʻa e tuʻi ʻa ʻIsileli ʻo pehē, ʻOku ʻi heni ʻa ʻIlaisa. Ko ʻIlaisa foki naʻe palōfita ia ki he puleʻanga ʻi he noate, kia Siholame, ko e foha ʻo Sāfate, ʻa ia naʻe lilingi vai ki he nima ʻo ʻIlaisiā. ʻUhinga e foʻi lea ko ē ko e lilingi vai, ko e fatongia ia ʻo e kau tauhi ko ē, pe ko e kau tangata naʻe hoko ko e sevāniti mo e tauhi ki he kau palōfita. ʻOsi ʻenau ʻilo pe ko ʻenau kai, pea lilingi vai honau nima ke nau fulufu, ke nau fanofano mo fakamaʻa honau nima. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ia. Pea hoko atu e lau pehē, Pea naʻe pehē ʻe ʻIlaisa ki he tuʻi ʻo ʻIsileli, Ko e hā au kiate koe? Siholame ia naʻe tui ia ki he ʻotua fakatamapua. Fai ʻe heʻene ongo mātuʻa ʻe ʻĒhapi mo Sisipeli ʻa e lotu faka-Peali, pea kei pikitai pē ia ki he kāfikoa. Talaange ʻe he palōfita, Hā e meʻa ʻoku ke toe haʻu ai kia au? Pea ke ʻalu ʻo ʻeke ki hoʻo kau palōfita ko ena ʻoku ke tui ki ai. Pehē ʻene hoko atu e veesi. Ke ke ʻalu ki he kau palōfita ʻa hoʻo tamai, ki he kau palōfita ʻa hoʻo faʻē. Tau sītuʻa ko ē mei kuo ʻosi, naʻe ʻi ai e kau palōfita ʻe 450 ʻa ʻĒhapi ʻi he feʻauhi ko ia naʻe fai ʻa ʻIlaisiā mo e kau palōfita ʻa Peali, pea toko 400 ia ʻa Sisipeli. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe ʻIlaisa ki ai, ʻalu ki he fuʻu kakai ko ena, fai ki ai ʻa hoʻo fehuʻi. Pea naʻe pehē kiate ia ʻe he tuʻi ʻo ʻIsileli, ʻE ʻikai, he kuo ui ʻa Sihova ke taka fakataha mai ʻa e ngaahi tuʻi ni ʻe toko tolu, koeʻuhi ke tuku ʻakinautolu ki he nima ʻo Moape. Pea lea leva, hoko atu e veesi. Pea naʻe pehē ʻe ʻIlaisa, ʻOku moʻui ʻa Sihova ʻo e ngaahi tokolahi, ʻa ia ʻoku ou tuʻu ʻi hono ʻao, pea ko e moʻoni, ka ne ʻoua ʻeku tokanga ki he ʻao ʻo Sihosafate ko e tuʻi ʻo Siuta, pehē ʻe ʻikai te u hanga atu kiate koe, pea ke mamata kiate koe. Talaange ʻe he palōfita ki he tuʻi ko ia ʻo ʻIsileli, Ka ne taʻeʻoua hoʻo ʻomai ʻa Sihosafate ke u tokanga atu ki he meʻa ko ia ʻoku mou ō mai ki ai. Naʻe ʻikai pē ke u fie fanongo atu au kia koe, heʻikai pē ke u fie sio atu au kia koe, heʻikai pē ke u fie lea atu au kiate koe. Kae hao e tuʻi ʻo ʻIsileli, koeʻuhi ko e tuʻi ko ia ʻo Siuta. ʻIkai ke toe fuʻu kehekehe mo e talanoa ko ia ki hono fakaʻauha ʻo Sōtoma mo Komola. ʻO hangē ko e tautapa ko ia mo e kole naʻe fai ko ia kia Sihova. Fēfē kapau ʻe maʻu pē ha kau māʻoniʻoni ʻe toko 50 fai hifo. ʻI he taimi lahi, ʻoku tau monūʻia ʻi heʻetau nofo fakakolo, fakasiasi, fakafonua, ʻoku ʻi ai ha kau tangata mo ha kau fefine ʻoku māʻoniʻoni feʻunga ʻenau moʻui ke tau hao ai mei he ngaahi fakatuʻutāmaki lahi mo e ngaahi nunuʻa lahi ʻo e moʻui fakamatelie ko eni. Ko e meʻa naʻe fakamahino ʻe ʻIlaisa ki he palōfita ko eni. Ko e hā ʻoku ke toe taufā mai ai kiate au, pea mo Sihova ʻa e ʻOtua moʻui? Ka hili ko ia, ko e taimi ʻi hoʻo faingamālie, kuo ke fakasiosio kehe koe, kuo ke sītuʻa koe. ʻO hangē ko ia ʻoku ta fakaʻefihia ki ai he taimi lahi ʻi he moʻui ko eni. ʻI he taimi ʻoku ta faingamālie fakapaʻanga ai, pea ta moʻui lelei ai, pea ngalingali ʻoku fengāueʻaki lelei ʻa e meʻa kotoa pē ʻi heʻeta nofo fakafoʻituitui, mo ʻeta nofo fakafāmili, mo ʻeta nofo fakasiasi. Tau fakataʻetaʻetokanga ke ʻohake ʻa e fakamālō ʻi he ʻaho kotoa pē ʻi he lotu. Ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ʻoku ta ʻi ai. Kae ʻoua leva kuo hoko ha fakatamaki. ʻOku ta tangi ʻi he faingamālie kotoa pē ʻoku ta maʻu, mo toʻe mo kole. Ko e fakaʻamu mo e fakahinohino ʻo e talanoa ʻo e ʻaho ni ia, ke ta fai tatau pē heʻeta tuʻumālie mo ʻeta tuʻutāmaki. Fakahā pē nima mo e māfimafi ʻo e ʻOtua mo hono toʻukupu ʻi he ngaahi lelei ʻoku ta ʻinasi ai. Pea ta ʻunu ki ai heʻeta faingataʻaʻia, te ne hanga fakanonga ʻa koe pea mo au. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tuʻutuʻuni naʻe ʻoange ko ia ʻe ʻIlaisa. Pea naʻa ne pehē, Pehē ʻe Sihova, Mou fakafonu ʻa e teleʻa ni ʻi he ngaahi luo. ʻOku ou tui pē, ʻoku ʻi ai pē mo ʻeku kiʻi fakatātā ʻaku heni ʻo fekauʻaki mo e ngaahi luo ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. Ko e talaange ʻa e ngaahi luo. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻE ʻikai te mou sio ki ha matangi, pe mamata ki ha ʻuha. Ka neongo ia ʻe pito ʻa e teleʻa ni ʻi he vai. Koeʻuhi ke mou inu, ʻio ʻa kimoutolu, pea mo hoʻomou fanga pulu, pea mo hoʻomou fanga manu. Ko e foʻi tuʻutuʻuni naʻe ʻange ko ē ʻe he palōfita. Mahalo ʻi he sio ko ē ʻa e kau tangata ni, hangehangē ʻoku ʻikai ke fakapotopoto ʻa e foʻi tuʻutuʻuni ko ē naʻe ʻoange. Hangē ʻoku ʻikai ke fakaʻatamai lelei e foʻi tuʻutuʻuni. Ke keli e ngaahi luo pea ne talaange heʻikai ke ʻi ai ha ʻuha, ka hili ko ē ʻohovale pē fakafokifā fakatuʻupakē kuo fonu vai ʻa e ngaahi luo ia ko eni. Veesi hono 18 pē. Pea ko e meʻa maʻamaʻa eni ia ʻi he ʻao ʻo Sihova. Meʻa eni faingofua meʻa ʻoku mou kole mai. Pea te ne tuku ʻa e kau Moape ki homou nima. Tā neʻineʻi ke lea e palōfita ko ʻĪsaia ʻo pehē, ko e ngaahi fakakaukau ʻa e ʻOtua mo e ngaahi founga ʻa e ʻOtua ʻoku māʻolunga ange ʻa kinautolu ʻi he ngaahi fakakaukau mo e founga ʻa e tangata. Neongo ʻi he taimi lahi ʻoku ʻikai ke mahino fakaʻatamai ia pe tuʻu totonu fakaʻatamai ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻEiki. Pea naʻe fekauʻi leva ʻe he palōfita e meʻa ʻe tolu ko eni ke na fai. ʻUluaki, mou teʻia ʻa e kolo kotoa pē kuo tanupuke, mo e kolo lelei kotoa pē, pea mou tā hifo ʻa e ʻakau lelei kotoa pē. Pea hoko atu mo ʻene fakamatala. Veesi hono 20. Pea naʻe hoko pē ʻi heʻene pongipongi lolotonga ʻa e ʻohake ʻo e feilaulau meʻakai, vakai naʻe tafe mai e vai mei he hala ki ʻĪtomi. Pea naʻe fonu ʻa e fonua ʻi he vai. Hoko atu e veesi hono 21. Pea ʻi he fanongo ʻe he kakai Moape kotoa pē ki he ʻalu hake ʻa e ngaahi tuʻi ke tauʻi kinautolu, nau tānaki mai ʻa kinautolu ʻenau kakai kotoa pē naʻe faʻa fua ʻa e mahafutau ʻo fai hake ʻo nau tutuʻu ʻi he ngataʻanga ʻo e fonua. Pea naʻa nau tuʻu hengihengi hake he pongipongi, pea naʻe ulo ʻa e laʻā ki he ngaahi funga vai. Ngaahi vai ko eni ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi hoʻo saati. Pea naʻe mamata ʻe he kakai Moape ki he vai mei he potu ʻe taha ʻoku kulokula ʻa e vai ʻo hangē ko e toto. Pea naʻa nau pehē, ko e toto eni, tā ko e moʻoni, kuo fakaʻauha e ngaahi tuʻi pea kuo nau fetāmateʻaki ʻia kinautolu. Ko ia foki ʻa kimoutolu Moape, ke tau ʻalu atu ki he vete. Ko e kikite foki eni naʻe fai ʻe ʻIlaisa. ʻIkai ke ngata e vai ke nau inu, kae hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuku e kau Moape ki he nima ko ia ʻo e tuʻi ʻe toko tolu ko eni. Pea heʻikai ke u toe lau atu ʻa e toenga ko ia e veesi. ʻI he taimi ko ē naʻa nau ʻamanaki nautolu ʻo pehē kuo fetauʻaki e kau tama ni, pea nau haʻu, naʻe hanga leva ʻe he ngaahi tuʻi ko eni ʻo ikunaʻi ʻa e feinga tau ko eni naʻa nau fai. Tau sio heni ki he ngāue ʻoku fai ʻe he palōfita. ʻOku ne hoko ia ko e tokoni ki he tuʻi. Taimi eni ʻoku fengāueʻaki ai e puleʻanga mo e siasi. Neongo ko e foʻi ʻiuniti ʻoku na māvahevahe. ʻA e foʻi institution ko eni ʻe ua. ʻA e siasi pea mo e, ʻa e lotu pea mo e, ʻa e siasi pea mo e puleʻanga. Ka ko e taimi ʻoku na ngāue fakataha ai. Tau sio leva ʻoku hoko ʻa ʻIlaisa ko e fai fakahinohino, ko e maʻuʻanga tokoni, ʻi he taimi ʻoku faingataʻaʻia fakapolitikale ai, pe ko e faingataʻaʻia ai ha puleʻanga. ʻI he vahe ko ē hono 4, ʻoku tau talanoa leva ki he anga e fengāueʻaki ʻa e palōfita ia, mo kitautolu fakafoʻituitui. Pehē he veesi ʻuluaki: Pea ko eni naʻe tangi kalanga ha fefine ko e tokotaha ʻi he ngaahi ʻunoho ʻo e ngaahi foha ʻo e kau palōfita kia ʻIlaisa, ʻo ne pehē, Kuo pekia ʻa hoʻo tamaioʻeiki ko hoku ʻunoho. Pea kuo ke ʻilo naʻe manavahē ʻa hoʻo tamaiki kia Sihova. Pea kuo haʻu ʻa e tangata ʻeke totongi ke ne ʻave mo ia ʻa ʻeku ongo tama ke na tamaioʻeiki kiate ia. Ko e talanoa eni ia ki ha ongo mātuʻa. Ko e fefine, uaifi mo hono husepāniti, pe ko e faʻē pea mo e tamai. Pea kuo mole ʻa e tamai ia. Ka neongo kuo mālōlō ʻa e tamai, ka naʻe talanoa e fefine ko eni kia ʻIlaisa fekauʻaki mo e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ʻa e tamai pe ko e husepāniti ko eni, he taimi naʻe kei moʻui ai. Ko e tangata naʻe anga fakaʻotua, naʻe manavahē kia Sihova. Naʻe hā ia hono ʻulungaanga ʻi heʻene hoko ko e husepāniti pea mo e tamai. Pea naʻe ʻi ai e moʻua ʻa e fāmili ko eni. Pea kuo aʻu ki ha tuʻunga ʻoku ʻikai ke toe lava e moʻua ia ʻo totongi. Naʻe tuʻutuʻuni ʻa Sihova naʻe fai kia Mōsese ʻo fekauʻaki mo e tuʻunga ko ia. Kuo pau ke ʻave ʻene ongo tama ke ngāue ki he tokotaha ko ia naʻa nau moʻua ki ai. Kae ʻoua leva kuo lava e moʻua ke totongi. Hoko atu e talanoa pehē. Pea naʻe pehē ʻe ʻIlaisa kiate ia, Ko e hā ha meʻa te u fai maʻau? Ko e fehuʻi ia. ʻIkai toe kehekehe ia mei he taimi te mou hoko ai ko e pīsope. ʻOku fiemaʻu tokoni ha fāmili ʻi hoto uōti. Nau siʻi ō mai, neongo ʻenau faingataʻaʻia, ke nau kole ha tokoni kia koe. ʻOku nau haʻu. Kuo aʻu e tuʻunga e moʻui, ʻosi ʻenau feinga, kei tōnounou pē ngaahi tafaʻaki kehekehe. Pea hoko atu e talanoa. Fakahā mai pe ko e hā e meʻa ʻoku ke maʻu ʻi fale. ʻOsi ko ʻene talaange ko e hā e meʻa te u fai maʻau, fakamatala leva e fefine ʻa e meʻa ko ē naʻa ku talanoa ko ē ki ai. ʻUluaki veesi. Talaange leva ʻe he palōfita, Ko e hā ha meʻa ʻoku ʻi ho fale? Ko e taimi foki ʻoku haʻu ai ko ē kāingalotu ko ē ke kole ha tokoni ki he pīsope, ʻoku ʻi ai foki e tuʻutuʻuni ʻa e siasi ʻoku ʻomai ke fakahoko ʻaki e founga ngāue ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē ko ʻene haʻu pē kāingalotu ʻo kole tokoni pea ʻoange. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he pīsope. ʻOku ʻi ai e ngaahi foomu ʻoku fakafonu. ʻAsi ai ʻa e silini ʻoku hū mai, mo e silini ʻoku hū ki tuʻa ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻoku moʻua ki ai e fāmili. Pea ne sio ko ē pīsope ki he kehekehe e ongo mataʻifika ko eni. Ke lahi ange ʻa e silini hū ki tuʻa he silini hū mai, ʻoku mahino ki he pīsope ʻoku ʻi ai e fiemaʻu tokoni. ʻOku ʻikai leva ke fai tokoni ia, ko e foʻi fehuʻi leva ia. Ko e toe hā ha meʻa ʻoku ʻi ho ʻapi? Fiha hoʻomou meʻalele? Kapau ko e foʻi fāmili ʻoku fiemaʻu pē meʻalele taha pe ua, nau meʻalele fā nautolu ia, pe nima. ʻEke atu ki he finemotuʻa, ʻOku ʻi ai ha kafu ha ngatu launima ʻoku tataʻo ho fale, pe ko ha kafu, pe ko e finemātuʻa ko e kafu, ko e fala molū. Mahalo ko e fala ʻoku mahuʻinga taha, pe ko e fala fefeka. Tataʻo foki ʻuhinga ko e ngaahi kavenga mo e anga e nofo. ʻOku ʻeke ʻe he pīsope ki he tamai mo e faʻē, ʻoku ʻi ai ha meʻa pehē ʻi ʻapi? Kapau ʻoku ʻi ai, ʻoku fiemaʻu ia ke ʻomai ʻo fakatau. ʻOku ʻikai ke tataʻo ia. He tataʻo ia kae faingataʻaʻia e fāmili ia. ʻO fakatau, pea ʻomai e silini ko ia, ʻo fai ʻaki e fiemaʻu e fāmili. Pea ka ʻai atu ʻoku hala, ʻoku toe ʻeke atu leva ʻe he pīsope ia, Fēfē ho tokoua mo ho tuofefine mo ho tamai mo ho faʻē kapau naʻa kei moʻui? ʻOku ʻikai ke nau lava tokoni? Pea kapau ʻoku maʻa e fāmili ko e taimi pīsope mai mo toe fika telefoni, ʻe sai pē ke ʻalu ʻo fai e fetuʻutaki. ʻI ai e talanoa naʻe fekauʻaki ha meʻa naʻe hoko. ʻIkai ke u toe ʻalu au ki ai, mahalo naʻa ʻosi ngāueʻaki e ngaahi lēsoni kimuʻa. Pea ka toki hala kotoa ia, ʻosi, ko e taimi leva ʻoku ala ai e pīsope ki he falekoloa ʻo e ʻOtua, pe ko e storehouse ko ia falekoloa ʻa e pīsope, mo e ngaahi paʻanga ko ia, paʻanga ʻaukai ke fai ʻaki e tokoni. Mo e tali naʻe fai ʻe he fefine. Pea naʻe pehē ʻe ia, ʻoku ʻikai maʻu ʻe hoʻo kaunanga ha meʻa ʻi fale, ka ko e hina pē taha ʻo e lolo. Ko e meʻa pē eni naʻe maʻu ʻe he kiʻi finemotuʻa ko eni, ko e lolo. Pea ne pehē ange leva, fetuʻutaki ange ʻe ʻIlaisa. Ko e taimi eni ʻoku mahuʻinga ai ke fakafanongo ʻa e tama ko ē ʻoku ʻalu fai e kole tokoni, ka fetuʻutaki naʻe ʻomai. Pea naʻe toki pehē ʻe ia, ke ke ʻalu mo ke kole mai ha ngaahi ipu mei ho kāinga kotoa pē. Ko e ipu ko eni ia, ko e foʻi lea fakapilitānia ko e containers. Ko e container ia, ʻoku ʻikai ko ha ipu. Ko e fuʻu meʻa eni ʻoku lahi. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē e fakamatala ko ē naʻe fai ʻe ʻIlaisa, ʻalu ʻo ʻomai ha ngaahi tānakiʻanga vai pe ko e ngaahi tā, kumi he lahi taha ko ē te ke lava maʻu. Pea ʻoua naʻa kole fakasiʻisiʻi pē. Ko e ʻuhinga e palōfita ia. ʻAtu e foʻi fekau, ʻalu ko e hā e lahi taha. Kapau ko au, ko ʻeku ʻalu ko ia, ko ʻeku ʻalu tānaki, ʻikai ke toe ha taha, ʻoku ʻi ai haʻo kiʻi container ʻi ʻapi. ʻI ai haʻo kula, fiemaʻu ke mai ke fai ʻaki e ngāue ko eni. Ko e foʻi konga ʻuluaki tuʻutuʻuni ko e tānaki mai, ʻalu ʻo ʻomai ngaahi meʻa ko eni. Hoko hono ua. Pea ʻo ka toe hū mai, te ke tāpuni ʻa e matapā kiate koe. ʻOsi e tānaki mai ʻū container mo e ʻū ʻaiʻanga lolo mo e vai ko eni. Pea ke tāpuniʻi leva e matapā ko ia ho fale. ʻIkai te fiemaʻu ke sio ha taha ki ai. Pea hoko atu e fakamatala. Pea mo hoʻo ongo tama, finemotuʻa eni, mo ʻene ongo tama. Pea te ke lilingi ki he ngaahi ipu, pe ko e ngaahi container kotoa pē ko ia. Pea te ke tuku keheʻi ʻa ia ʻoku fakafonu. ʻOsi pē fonu ʻa e container, tuku atu ki he tafaʻaki, hoko mai e foʻi container hoko, lilingi. Mei he kiʻi ipu hina lolo pē eni ʻe taha ʻoku talanoa ki ai ʻa e palōfita. Veesi hono 5. Ko ia naʻa ne ʻalu atu meiate ia mo ne tāpuni ʻa e matapā kiate ia mo ʻene ongo tama, ʻa ia naʻe fetuku mai ʻa e ngaahi ipu kiate ia, ka naʻe lilingi atu ʻe ia. Fai pau pē fefine ko eni, ʻa e kiʻi fāmili ko eni, ki he tuʻutuʻuni naʻe ʻomai ʻe he palōfita. Pea naʻe hoko ʻo pehē, ʻi heʻene pito ʻa e ngaahi ipu, naʻa ne pehē ange ki heʻene tama, toe ʻomi mo ha ipu ʻe taha. Pea naʻe pehē atu ʻe ia kiate ia, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha. Ko hono ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha container ʻe toe, ko ʻene ʻosi kātoa ʻene meʻa naʻa tau ʻomai. Pea naʻe tuku ʻa e tafe ʻa e lolo. Tau manatu ki he talanoa kia ʻIlaisiā pea mo e uitou. ʻA e kiʻi hina lolo ko ia naʻe ʻikai ke ngata ʻi heʻene tolonga he foʻi taʻu ʻe tolu naʻe honge ai. Mo e taʻu ʻe tolu māhina ʻe ono. Kai mo moʻui ʻa e fefine ko eni mo hono fale kotoa. ʻIkai toe kehe mo e talanoa ko eni. Kiʻi foʻi hina lolo taha fakafonu ʻa e ʻū container ko eni. Pea naʻa ne toki haʻu ʻo fakahā ia ki he tangata ʻa e ʻOtua. ʻOsi e foʻi ngāue, pau ke fai e lipooti fakafoki ki he palōfita ʻa e ngāue ko ia naʻe vaheʻi ange ke fai. Ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku tau taʻetokanga ki ai heʻetau nofo fakafāmili mo ʻetau nofo fakasiasi. ʻI he taimi ʻoku tau fakahoko ha activity pe ko ha ngāue, pea hili ko ē ʻetau lavaʻi mo ikunaʻi e activity ko ia, ʻoku ngalo maʻu pē ke tau hanga ʻo fakatahaʻi pe aleaʻi ʻa e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e activity ko ia, pe ko e ngāue ko ia. Ko e hā e meʻa naʻe lelei, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke loko sai, ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke fakaleleiʻi. ʻOsi ko eni naʻe foki mai e fefine ʻo fakahoko ki he tangata ʻa e ʻOtua e fekau. Pea naʻe pehē ʻe ia, ko e tuʻutuʻuni naʻe ʻange ʻe ʻIlaisa ki he fefine, ʻalu ʻo fakatau ʻa e lolo, pea ʻatu ʻa e totongi kiate ia ʻoku ʻeke, pea ko hono toe, ke ke moʻui ai koe, pea mo hoʻo fānau. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe ʻIlaisa ki ai. Ke haʻu foki ko e kole ko e moʻua paʻanga, fiemaʻu ke totongi. Kuo ʻaloʻofa e ʻOtua ne ʻafioʻi hoʻo kole. Tau talanoa ki he tō naʻe fai ʻe ʻIlaisa ki he puleʻanga. Pea tau sio leva ki he natula ʻo e ʻOtua. Kuo ne hanga ʻo ʻiloʻi fakafoʻituitui koe pea mo au. ʻIkai ke puli pe unga ʻiate ia ʻetau ngaahi fiemaʻu mo ʻetau ngaahi faingataʻaʻia. Ne ʻafioʻi hotau ngaahi hingoa. Ne ʻafioʻi e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Pea kuo ne ʻosi teuteuʻi ʻe ia ha taha, pe ko ha kakai, pe ko ha feituʻu, pe ko ha faʻahinga meʻa kuo ne ʻosi hanga ʻo teuteuʻi ke tokoniʻi ʻaki koe pea mo au. Toe hoko atu e talanoa eni. Hoko atu eni ia ki he fefine kehe. Talanoa eni ki he fefine naʻe masiva. Fefine ko eni naʻe ʻi ai hono moʻua. Ko e fefine tauhoto, fefine naʻe tuʻumālie. ʻA e fefine ʻoku fai ki ai e talanoa ko ē. Hoko atu e lau atu e veesi ʻo pehē: Pea ko e hā ha taha naʻe ʻalu atu ai ʻa ʻIlaisa ki Sunemi. Ko Sunemi, Sunemi. ʻA ia naʻe ʻi ai ha fefine koloaʻia. Pea naʻa ne taʻofi ia ke ne kai ha meʻa. Hanga ʻe he fefine ʻo fakaafeʻi mai ʻa ʻIlaisa ki hono loto fale. Pea ne pehē, ʻilonga pē ʻa ʻene ʻalu atu ai, naʻa ne foki atu ke kai mā ʻi ai. Ko e fefonongaʻaki naʻe fai ʻe ʻIlaisa he feituʻu ko eni. Ko e ʻapi eni naʻe afea ʻe ʻIlaisa. Ko e fakaafe naʻe fai ʻe he fefine. Pea talaange ʻe he fefine ki hono mali. Pea ne pehē ʻe he fefine ki hono ʻunuku, vakai mai, ʻoku ou ʻilo ko e tangata māʻoniʻoni eni ʻa e ʻOtua, ʻa ia kuo afe mai kia kitaua maʻu ai pē. Hanga ʻe he fefine ʻo ʻiloʻi pe naʻe fakahā ʻe he Laumālie kiate ia ko e palōfita ena ʻa e ʻOtua, pe naʻe fanongo talanoa pē ia ʻia ʻIlaisa. Ko e hā e founga naʻa ne hanga ʻo fakapapauʻi ko e palōfita eni ʻa e ʻOtua kuo ne afea ʻa hona ʻapi? Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Ko e lea eni ʻa e fefine naʻe fai ki hono mali: Ke ta ngaohi ha kihiʻi potu fale ʻi he funga ʻamaka, pea ke ta tuku maʻana ha mohenga ʻi ai, mo ha palepale, mo ha nofoʻa, mo ha tuʻunga maka, pea ʻe pehē ʻo ka haʻu ia kiate kitaua te ne nofo ki ai. Ko e kole naʻe fai ʻe he fefine ki hono mali. ʻI he taimi naʻe kei moʻui ai hoku tuofefine ʻi Tonga, ʻeku ʻeva atu ki Tonga he taʻu ʻe taha, naʻa ku fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e kiʻi fale ʻoku tuʻu ʻi hona konga kelekele ʻi he tafaʻaki ʻo hona ʻapi nofoʻanga. Pea naʻa ku ʻeke ange ia kinaua, ko e hā e kiʻi fale ia ko ē? He ʻoku ʻikai ke ʻi ai hana tamasiʻi tangata ke nofo he kiʻi fale. Ko e tali naʻe ʻomai, ko e fale ia ʻoku nofo ai e ongo faifekau. Naʻe ʻiloʻi ʻe he tuofefine ko eni pea mo hono mali, ko e kau fakafofonga eni ʻo e ʻOtua. Pea naʻe ngaohi ha feituʻu ke nau mālōlō ai. ʻO hangē ko e sio ʻa e fefine tuʻumālie ko eni. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe hoko ʻi ha ʻaho ʻe taha naʻa ne haʻu ki ai, pea ne afe atu ki he potu fale, mo tokoto ai. Pea ne pehē ki heʻene tamaioʻeiki ko Kēhasi, ko e kiʻi motuʻa eni naʻe tokoni kia ʻIlaisiā: Ui mai ʻa e fefine Sunemi ni. Pea hili ʻa ʻene ui ki ai, naʻa ne tuʻu mai ʻi hono ʻao. Pea naʻa ne pehē kiate ia, Ke ke fakahā kiate ia, Vakai, kuo ke tokanga kiate kimaua ʻi he tokanga lahi ni. Talaange ʻe ʻIlaisa, Fakamālō atu, koeʻuhi ko e faʻahinga tauhi mo e tokanga mo e ʻofa kuo ke fakahā kiate au pea mo ʻeku tamaioʻeiki. Ko e hā ha meʻa te u fai maʻau? Te ke loto ke fai ha lea maʻau? Te ke loto ke fai ha lea maʻau ki he tui, pe ki he ʻeiki pule ʻo e kautau? Pea naʻe pehē ange ʻe ia, ʻOku ou nofo pē ʻi he lotolotonga ʻo hoku kakai ʻoʻoku. Ko e fefine ko eni pe ko e ongo mātuʻa ko eni naʻa na tuʻumālie. Pea hangē ko ʻoku tau ʻilo he ʻaho ni e anga tuʻunga fakasōsiale mo fakaʻekonōmika ʻoku tau nofo ai. Ko e taimi ko ē ʻoku tuʻumālie ange ai e tangata, ʻoku meimei ke nofo e kau tuʻumālie ki he ngaahi feituʻu ʻoku ʻiloʻi pē ia ʻoku nau nofo ai. Ko e fefine ko eni naʻe manako pē ke haʻu pē ʻo nofo mo e kakai ko eni masiva. Naʻa ne ui pē ko hono kakai. Naʻe loto pē ia ke feohi mo kinautolu. Neongo naʻa ne ʻiloʻi ʻoku lelei e fakapaʻanga ange pe fakaʻekonōmika ia mei he niʻihi ko eni. Pe ko hono ʻai ʻe taha, naʻa ne hanga fakaʻaongaʻi ʻene ngaahi paʻanga mo e koloa ʻo e moʻui ko eni, ke ne hanga ʻo tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe. Ko e taha foki ia e ngaahi ʻahiʻahi ʻoku ta fetaulaki mo ia he moʻui ko eni. ʻI he taimi ko ia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafaingamālieʻi ai ʻa hota nima, pea ta maʻu e ngaahi koloa ʻo e moʻui ko eni. Ko e fehuʻi leva, ʻoku hīkisia ai hoʻo moʻui pea ke loto koe ke ke hiki koe ʻo māʻolunga pea ke mavahe koe, pea ke sio lalo, pe ʻikai te ke toe fie sio koe ki he niʻihi ko ia ʻoku tāupe honau ngaahi nima, pea nau tangi mo kole ha tokoni meiate koe, pe te tau hangē ko e fefine Sunemi ko eni. ʻIa hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe pehē ʻe ia, Ka kuo pehē, pe ko e hā ha meʻa ʻe fai maʻana? Fakaʻamu pē ʻa ʻIlaisa ke tuku ha tāpuaki maʻa e fefine ko eni. Pea lea atu leva ʻa Kāhesi kiate ia, kia ʻIlaisa, Ko e moʻoni ʻoku ʻikai haʻane tamasiʻi, pea kuo motuʻa ʻa hono mali. Pea naʻe pehē ʻe ia, ʻUi atu kiate ia. ʻOsi ʻenau talanoa ki ai ʻa e fefine ia. Kiʻi felāveʻi ki toe kiʻi talanoa eni ʻa e palōfita mo hono tokoni. Pea talaange ʻe he tokoni, ʻIkai ke ʻi ai hano patu fela, ui mai ki ai. ʻUi atu kiate ia, pea ʻosi ʻa ʻene ui ia naʻa ne tuʻu ʻi he hūʻanga matapā. Pea naʻe pehē ʻe ia, ʻI he faʻahitaʻu ko eni, ʻo fakatatau mo hono kuonga, te ke fāʻofua ha tama. Ka naʻe pehē ʻe ia, ʻOua, ʻa hoku ʻeiki, ko e tangata ʻo e ʻOtua. ʻOua naʻa ke loi ki hoʻo kaunanga. Naʻe ʻikai ke fakahā ʻe he lea ko eni ʻa e pehē ʻa e taʻetui ʻa e fefine ko eni. Naʻa ne fakahaaʻi ʻa e holi mo e ʻamanaki, mo e fakaʻānaua mo e fakaʻamu ʻa e fefine ni ke ʻi ai haʻane tama. He ko e taimi ko ē ʻa ʻIsileli, ko e ngaahi faʻē ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau tama, naʻe taukae ki ai ʻa e kakai ʻo pehē ʻoku tauteaʻi nautolu ʻe Sihova. Ko e ʻuhinga ʻoku tāpuniʻi honau manava. Ko e meʻa naʻe fakaʻānaua e fefine he taʻu lahi. Ka naʻe ʻikai ke loto ia ke hiki ʻene ʻamanaki ʻe ha talanoa hangē ko e palōmesi naʻe hanga ʻe ʻIlaisa, pea ʻikai ke hoko ia. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe he fefine. Pea ʻoku tala ʻe he veesi, ka naʻe tuʻituʻia ʻa e fefine, pea ne fāʻeleʻi ʻa e tama ʻi he kuonga ko ia naʻe fakahā kiate ia ʻe ʻIlaisa. Talaange pē he tama pē kuonga ke tama ʻenau toe foʻi taimi, ʻo fakatatau mo e kuonga ʻo e feitama. Pea hoko atu e talanoa. Pea ʻi heʻene tupu hake ke lahi ʻa e tamasiʻi, naʻe hoko ki he ʻaho ʻe taha, pea naʻe ʻalu ia ki heʻene tamai mo e kau tuʻusi ʻo e ututaʻu. Pea naʻa ne pehē ki heʻene tamai, ʻA hoku ʻulu, ʻa hoku ʻulu. Pea naʻe pehē ia ki he tama, Fua ia ʻo ʻave ki heʻene faʻē. Pea heʻikai ke u toe lau ai e ngaahi veesi ko ʻoku toe, ko ʻeku hila ki he taimi, ko e fatongia kuo ʻosi eni e houa ʻe 2 miniti 17 ʻetau polokalama. Ko e meʻa naʻe hoko, he taimi naʻe mate ai e kiʻi tamasiʻi ko eni, naʻe toe hanga ʻe he palōfita ʻo fakamoʻui ʻa e tamasiʻi ko eni. Pea tau sio leva heni ki he ngāue naʻe fai ʻe he palōfita ki he puleʻanga. Haʻu eni ʻene ngāue fakahoko ki he kau masiva mo e kau faingataʻaʻia. Pea toe hoko pē ʻa e tāpuaki tatau ki he kau tuʻumālie ko ia ʻoku ʻikai ke hoko e paʻanga ko honau ʻotua. ʻA kinautolu ʻoku nau fakaʻaongaʻi e koloa ʻuli ʻo e moʻui ko eni ke tāpuakiʻi ʻaki ha moʻui ha niʻihi kehe. Kuo hoko mai leva ʻetau talanoa he vahe ko ia hono 5, ki ha tangata Sīlia ia. Ko ha tangata ʻoku ʻikai ko e fale ia ʻo ʻIsileli. ʻOku fakangatangata ʻa e palōfita ki he kāingalotu pē ʻoku hoko e palōfita ki ai? ʻIkai. Ko e palōfita ē ko ha tokotaha kuo fili pea ui ʻe he ʻOtua ke hoko ia ko e fakafofonga ʻoʻona ki heʻene fānau kotoa pē ʻi māmani. ʻO tatau ai pē ʻa e faʻahinga matakali, mo e faʻahinga lanu hokili, mo e faʻahinga siasi ʻoku ke kau ai. ʻA tau ʻalu eni e talanoa ko ē he vahe hono 5 ki ai. Pea pehē ni leva ʻeku hanga ʻo aleaʻi e vahe hono 5. Heʻikai ke u toe lau fakafoʻi veesi ia ʻe au. Te u hanga pē ʻo fakamāʻopoʻopo e foʻi talanoa, he kuo ʻosi mahino lelei pē ia kia koe pea mo au ʻa e talanoa ko eni. Ko e meʻa ko ē te ta sio taua ki ai he ʻaho ni, ʻi he ʻanalāsio te ta fai. Ko e hā ha meʻa te ta toʻo mei he ʻulungaanga ʻo e tangata Sīlia ko eni, ʻe lava ke ta hanga fakaʻaongaʻi ʻi heʻeta moʻui fakaʻaho, pe ko ʻeta nofo fakafāmili, mo ʻeta nofo fakasiasi, mo fakafonua. ʻI he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa e tangata ko eni ko Neamani, ʻi he tuʻunga fakakautau, fakapolitikale, fakapuleʻanga, naʻa ne hoko ē ko e pule ki ha konga tau ʻa e tuʻi ko ia ʻo Sīlia. Pea ʻoku ʻoange pe ʻoku haʻu mo e tuʻunga ē ko eni mo e faʻahinga langilangi, mo e faʻahinga fakaʻapaʻapa. ʻIkai ngata pē mei he niʻihi ke hoko ko e takitau ki ai, ka ko e kakai ko ia ʻo e fonua. Pea naʻe mahaki naʻe puke ai e tangata ko eni. Pea hangē ko ʻeku mou meaʻi, naʻe puke ia he kilia. ʻI he lao foki ʻa Mōsese he kuonga kimuʻa, ʻi he taimi ʻoku puke ha taha he mahaki ko eni, naʻe ʻave kinautolu ia ki he feituʻu naʻe ʻosi vaheʻi pē ke nau nofo ai. Pea naʻe hangē ko e meʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia, taimi ʻoku tau puke ai e ngaahi mahaki moʻui ko eni, ʻoku tau feleleʻaki ke kumi hano faitoʻo. Tau ʻalu ki he toketā, fai e faingāue kia tautolu. Tau inu e ngaahi vai kehekehe mo e ngaahi foʻi ʻakau. Pea he taimi lahi ʻoku tau maʻu ha fanga kiʻi meʻa, ha fanga kiʻi vai ʻoku tokoni ki heʻetau feinga. Pea naʻe pehē pē tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Neamani. ʻIkai ke toe ha feituʻu ʻi Sīlia mo e ngaahi puleʻanga, mo e ngaahi fonua, mo e ngaahi kolo ʻātakai, ʻi he kumi ha faitoʻo. Pea fanongo talanoa ʻa e tangata ko eni. Ha kiʻi fefine ʻoku ngāue ki hono fāmili ki ai. Ko e kiʻi fefine mei ʻIsileli. Ko e kiʻi fefine eni ia mei he hako ko ia ʻo ʻĒpalahame. ʻO fanongo talanoa ʻoku ʻi ai tokua ha palōfita. Pea ʻe lava ʻe he palōfita ia ko eni ʻo tokoniʻi ʻa hono faingataʻaʻia fakatuʻasino. ʻIkai foki ke maheni ʻa Neamani ia mo ʻIlaisa. ʻIkai ke ʻilo pe ʻalu fakafēfē kia ʻIlaisa. Ko e meʻa naʻa ne fai, naʻa ne kole ha tokoni mei he tuʻi ko ʻoʻona. Pea fai leva ʻe he tuʻi ko ia ʻa e tohi ke haʻu mo ia ki he tuʻi ko ia ʻo ʻIsileli. Heʻikai ke u toe lave au fekauʻaki mo e fakamatala ʻa e tuʻi he taimi naʻa ne maʻu ai e tohi. Mo ʻene laulau ko ia, ko e hā e meʻa ʻoku maʻu e tohi ki ai. Ka he taimi naʻe ʻiloʻi ai ʻe ʻIlaisa ʻa e tohi ko eni mo e ʻuhinga ʻo e tohi. Naʻa ne fekauʻi ʻa Neamani ke ʻomai ia kiate ia. He taimi naʻe haʻu ai e tangataʻeiki tau ko eni mo hono langilangi, pea mo hono ngeia, mo ʻene kau tau, mo e kakai naʻe tauhi ko ē kiate ia. Naʻe ʻamanaki ʻa Neamani ia, ko e tuai ʻene tuʻu atu ki he fale ʻo e palōfita, kuo hū mai e palōfita ki tuʻa. Tokua ko e ʻuhinga ko e langilangi fakapolitikale mo e tuʻunga fakapuleʻanga naʻe ʻalu atu ai. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe aʻu mai ai ki he nofoʻanga ko ia ʻo ʻIlaisa, naʻe tala pē ʻe ʻIlaisa e foʻi fekau, ʻoange pē foʻi tuʻutuʻuni ia, pea mo e ngaahi tāpuaki ʻo kapau ʻe talangofua ki he tuʻutuʻuni, ʻoange pē ia ki heʻene talafekau, ki heʻene tamaioʻeiki. ʻAlu ʻo fakahoko ange ki he tuʻi ʻa e meʻa ko eni. Taimi ko ē naʻe fanongo ai ʻa e tangata, ko e meʻa naʻe mahino ki he ʻatamai ko ia ʻo Neamani, ʻoku taʻetokaʻi ia ʻe he palōfita ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ko ē naʻe situʻa ai, pea ʻalu atu ki he vaitafe Soatani ʻo sio ki he ʻuli ʻa e vai, ko e fehuʻi leva, lahi e ngaahi vai maʻa mo e ngaahi vai fakaʻofoʻofa ia ʻi Sīlia. Ko e hā e meʻa te u ʻalu ai au ʻo tulihopo tuʻo fitu ʻi he vaitafe Soatani? Ua aʻu mai eni e moʻui ko ia ʻa Neamani ki he foʻi mangahala ko eni ʻo ʻene fononga. ʻO hangē ko ia ko koe pea mo au he taimi lahi, haʻu ʻeta moʻui ki he foʻi crossroad ko ia, pe ko e foʻi mangahala ko ia. ʻAlu e taha ki he hema, ʻalu e taha ki he mataʻu. Pea ke tuʻu leva ai ʻo fakakaukau, ko fē ia ʻa e meʻa te u fai? Te u ʻalu he hema, pe te u ʻalu ki he mataʻu? Taimi lahi, ʻi ai e tokolahi ʻa tautolu, mole hotau taimi heʻetau talitali ʻi he foʻi mangahala. Ke te manatu e taimi ma faʻo mo kalo California, ma ngāueʻaki foki ʻa e GPS ʻa ko ia telefoni. Ko e taimi ʻoku huka ai ki he kā, pea ko e taimi ʻoku ke lele foki freeway ʻo California ʻoku lahi, tala mai pē ʻe he foʻi leʻo ʻi he foʻi GPS, ko aʻu koe ki he foʻi crossroad ko ena, foʻi mangahala ko ena, nofo ki he faʻahi hema. He ko hono ʻuhinga ko e faʻahi hema te ne ʻave koe ki he feituʻu ʻoku ke fie ʻalu ki ai. Ka ke ʻalu he faʻahi mataʻu, te ke ʻalu koe ki he feituʻu kehe. Monūʻia, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e GPS ke ne tala atu. ʻI he taimi lahi ʻeta fononga tahi moʻui ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi GPS pehē ke ne tala atu kia koe ke ke ʻalu he mataʻu mo e hema. Meimei ko e foʻi Liahona ʻoku ta fakafalala taua ki ai, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Te ne tala atu ʻe ia. Pea ʻikai ke hala ia taimi. Ko e meʻa eni ʻoku toe ke ke hanga ʻo ʻiloʻi, ke ke ongoʻi ʻa ʻene fanafana. Te u ʻikai foki ke kaila atu, fanafana atu mei. ʻIkai ke ngata ʻi hoʻo ongoʻi, ka ke talangofua ki ai. Pea ʻi he taimi naʻe haʻu ai ko ē ʻa Neamani tuʻu he foʻi mangahala ko ia, sio ki vaitafe Soatani, toe sio ai ki he vaitafe lelei ko ē ʻo Sīlia. Ko e fehuʻi ko ē naʻa ne ʻeke kiate ia, ko e hā e meʻa te u fai? Lolotonga ko ē ʻene fakakaukau ki ai, ʻunuʻunu atu ʻene kau ngāue, fakamanatuʻi ange kia Neamani. Neongo ko e fekau naʻe ʻomai he tamaioʻeiki, ka ko e folofola ia ʻa e ʻOtua naʻe ʻoange ki heʻene palōfita. Pea ʻi he taimi naʻe loto māʻulalo ai ʻa Neamani, pea ne uku ko ia he vaitafe Soatani. ʻUluaki, ua, tolu. Kei makape hake pē, ʻoku kei tatau pē ki lia. Kae ʻoua leva hono fitu, pea ne makape hake ko ia. Maʻa e kiaki ʻa e kilia mei he sino ʻo e tangata ko eni. Ko e manatuʻi e taimi naʻe heart attack ai e hoa. ʻE ʻosi ko ia ʻene moʻui, ʻe haʻu e toʻetāpau ʻeke ʻene ki ai. Naʻe tuʻo fiha hoʻomou hanga ko ia ʻo sokiʻi ʻa e kiʻi meʻa ʻuhila ko eni ʻa e fatafata ʻa Kaliola. Naʻe tala mai he tama ko eni kiate au, Sinau, naʻe tuʻo 10. Pea u toe ʻeke ange, ʻoku ʻikai te mou fakapikopiko moutolu ia he naʻe ʻalu hake ʻo tuʻo fā, tuʻo nima? ʻOku ʻi ai ha lao ʻa e falemahaki, ʻoku pau ke toutou sokiʻi pē. Naʻe tala mai leva he tama ko eni, ko e taimi naʻe tokoto ai pea huka leva hono sino ki he foʻi monitā. Pea ʻoku ʻasi e foʻi monitā taimi ko ē ʻoku tae mafu, pehē ni ʻalu ki ʻolunga, ʻalu ki lalo ki laine. Ko e taimi ko ē ʻoku tuʻu ai e tae mafu, pea lele lōloa pē e foʻi laine. Mahino mate, tuʻu e mā tae mafu. Talamai e tama, ko ʻene sokiʻi ʻuluaki, ngāue. Taimi nounou pē, mate. Patō hono ua. Pea ʻe fai pehē pē ʻenau feinga, kae ʻoua leva, kapau ʻoku ngāue moʻui, pe ko ʻene lele lōloa ʻo ʻikai ke toe ngāue, ʻoku mahino ʻoku mate. Ko e toki taimi ia ʻoku ʻosi ai ʻa e feinga ʻoku nau fai. Naʻa ku fakamālō ki he toketā ko eni, ko e ʻuhinga ko e ʻilo fakafaitoʻo mo ʻene pōtoʻi ngāue ʻi hono fatongia fakatoketā, mo e tokoni ko ia ʻa e ʻOtua he kole ko ia naʻe fai, ʻo toe fakafoki mai e moʻui ʻa e fefine ko eni. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē kia Neamani. He taimi ko ē naʻe mahino ki ai ʻene maʻa mei he mahaki fakatuʻasino ko eni, naʻa ne feinga tokua ke ne fakafetongi ʻaki ha koloa, pe ko e hā e meʻa fakatuʻasino fakamāmani ʻoku ne maʻu, ke fakahoungaʻi ki he palōfita ʻa e ngāue lahi ko ia mo e fakamoʻui kuo hoko kiate ia. Ko e meʻa naʻe fai ko eni ʻe he tangata ko eni. Ko e hā e meʻa naʻe hoko ʻi he talanoa? Naʻe ʻikai ke tali ia ʻe ʻIlaisiā. Naʻe talaange ʻe ʻIlaisiā ia, ʻikai ke u fiemaʻu ha meʻa. ʻOku mālie e talanoa ko ia naʻe fai ʻe ʻIlaisiā. He ko hono ʻuhinga naʻe kehe ʻa e fakakaukau ia naʻe ʻi he tamaioʻeiki ko ia ʻa ʻIlaisiā. Naʻe manumanu ia ki he ngaahi koloa ko eni. Pea haʻu leva ia ʻo ne lohiakiʻi ʻa Neamani, ʻo ne ngāueʻaki e hingoa ʻo e palōfita, koeʻuhi tokua ke ne maʻu e ngaahi lelei fakamāmani ko eni. Pea heʻikai ke u toe lave au ki he ikuʻanga ko ia ʻo e talanoa. ʻI heʻetau ngāue ko ia ʻi he siasi ʻoku tau kau ai, mo e ngaahi lakanga fakatakimuʻa ʻoku tau fua, pea ʻi ai mo e ngaahi ngāue ʻoku fiemaʻu ke tau fakahoko. Hangē ko eni, tau fakahoko e ngaahi mali, tau fakahoko e ngaahi putu, tau fai e ngaahi putu, mo e hā fua e ngaahi ouau fakasiasi, ʻa ia ʻoku haʻu ia mo e fatongia ʻoku ʻiate koe. ʻOku ʻikai ʻuhinga ʻetau fakahoko e ngaahi ouau ko eni ke totongi ai kitautolu ʻe he ngaahi fāmili ko ia, pe ʻoatu haʻo sila ke pehē tokua ke fakamālō atu ʻa hoʻo haʻu, pe ʻoatu haʻo koloa ke fakamālō atu ʻa hoʻo haʻu. ʻIkai. Ko hoʻo ʻalu atu ʻau ko e fakafofonga koe ʻo e ʻOtua mo e siasi. Ko koe ʻoku ʻi ai e mafai ke ke fakahoko e ngaahi ouau ko eni. Hili e ngaahi ouau, pea ke meʻa atu ā ki ʻapi. ʻOku ou manatuʻi ʻi he taimi naʻa ku pīsope, naʻe fakaafeʻi au ʻe he ongo mātuʻa ki ki ha mali hona kiʻi ʻofefine. Naʻe ʻikai te u loto ke u ʻalu ki ai, ki he kātoanga. He naʻe ʻikai ke u loto ke toʻo e tokanga ʻa e kakai ia mei he ongo meʻa mali. He ko hona ʻaho eni. Ke u taʻataʻa fakaʻefiʻefi ʻi muʻa. Pea taimi naʻa ku ʻalu atu ai, ʻalu pē au ia ʻo fai holo pē au he ʻaunoaʻia holo mo e kau tama mau vavā holo pē tafaʻaki. Tā ko ē ʻoku tali e kamata ʻa e mali ia, ke kumi holo au pe ko fē ia. Pea taimi ko ē naʻe haʻu ai ko ē e kiʻi fāmili ʻo sio mai ke u fai atu ʻa e noaʻia atu mo e kau tama pē he mali, haʻu ʻo fakalea mai kia au. Ko e ʻuhinga ʻoku tali e mali. Naʻa ku talaange ki he tamai, fakamolemole, tuku pē muʻa au ke u nofo heni. Meʻa eni ʻa e fāmili. ʻAtā moutolu ke mou fai e tataki. Hoko atu e kātoanga. Faingataʻa pē eni kuo u lava mai ke fakafofongaʻi mai Vuti. Ko e fakakaukau, ʻosi fakahoko e mali ia. ʻOsi e meʻa naʻe fiemaʻu ko ia ki ai. Ke foki ki ʻapi. He manatuʻi e taimi naʻe mālōlō ai e faʻē ʻi Tonga naʻa ku maʻu e faingamālie ke u lele atu ki ai. Pea naʻe ʻikai foki ke mau siasi tatau mo e ongo mātuʻa ko eni. Pea naʻe haʻu leva e faifekau ʻo fakahoko e ouau ko eni. Pea naʻe haʻu leva e fāmili ʻeku hoku hoa mei Haʻakame mo ʻenau puaka tohu. Ko ʻenau haʻunga naʻe ʻomai tokua kiate au. Neongo pē ʻoku mou ʻiloʻi fakaliliʻa e kiʻi fāmili ko eni ʻoku hoa ʻiate au. Pea ʻoku nau moʻoni pē nautolu ia. Ka nau siʻi ʻofa mai koeʻuhi ko Kaliola, ko e hoa. Pea lele e motuʻa ʻo kole mai kiate au, pe ʻe sai pē ke ʻoange e fuʻu toho, ke ʻoange ia maʻa ʻene faifekau. Pea mau toe feingaʻi mo e sila ʻa e faifekau. Pea u talaange ki he motuʻa, Misi, kapau ko au eni homau siasi, ko e ʻosi pē siʻemau fai fatongia, ko ʻemau ʻalu ia. ʻIkai ke mau loto ke toe mafasia pe fakakavengaʻi ʻa e fāmili koeʻuhi ko ʻemau haʻu. Tau sio ki he ngaahi tāpuaki naʻe maʻu ʻe he tangata senitaile ko eni. ʻUhinga ngāueʻaki e foʻi lea senitaile, ʻikai mei he fale ʻo ʻIsileli, ʻa Neamani. Koeʻuhi ko ʻene talangofua kakato. ʻIkai ke ne fakahoko fakakonga e fekau, ka ne muimui pau ki he tuʻutuʻuni naʻe ʻoatu pea mei he palōfita. Ko e fakamāʻopoʻopo te u fai ʻi he ʻaho ni, te u toe fokotuʻu atu ʻa e fehuʻi mo e fakakaukau. ʻOku ʻi ai koā ha palōfita ʻi ʻIsileli? Ko e tali ʻi he ngaahi talanoa ko eni, ʻio, ʻoku ʻi ai. Pea ʻoku ʻi heni ia ko e fakafofonga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ne lava ke tokoniʻi fakafoʻituitui kitautolu, fakafāmili, fakasiasi, fakafonua mo fakapuleʻanga. He ʻoku ne tokaimaʻananga mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. Ko e meʻa ʻoku totonu ke ta fai feinga taua ki ai, ke ta fakaava hota telinga mo hota mata, ke ta lava ke sio atu ki he ngaahi lelei mo e ngaahi faingamālie kuo teuaki ʻe he ʻOtua maʻa koe mo au. Pea ta muimui pau ki he tuʻutuʻuni ʻa hono kau taki. Te u fakamoʻoni kiate kimoutolu, ʻoku ʻi ai e palōfita moʻui ʻi he ʻaho ni ki māmani kātoa. Ko hono hingoa ko Russell M. Nelson. Kapau ʻoku ke fie maʻu e ngaahi lelei naʻe maʻu ʻe he niʻihi naʻa tau talanoa ki ai, fakafanongo ki hono leʻo, pea loto māʻulalo ke fakahoko e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fekau mo e kole ʻoku ʻomai meiate ia ko e fakafofonga ʻo e ʻOtua. Pea ko e talaʻofa mo e palōmesi, te ke maʻu ʻa e faingamālie mo e fiemālie mo e melino ʻi hoʻo moʻui ni, ʻo ʻikai ngata ʻi he moʻui ni, ka ʻi he maama kahaʻu, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.